Jete ej ṃōṇōṇō? Anij eṃṃan. Iien otemjej. Ñe awa in ṃōñā, jouj im kabōjrak eō. Ej itok ṃōj eo. Eo, eṃṃan. Inaaj bōk iien in eṃṃan im kile ro rej kile er, irooj im lerooj ro ad. Im rikaki Atemi eo me eḷap an wōṇāān bwidej in ilo Spokane in, koba kōrā in rikaki in. Kile Reverend Kijmelan, im kōrā in rikaki in jeḷā kab rikaki ro jet im aolep rikaki, im kile superintendent in kab rein jet, im rikaki Junior, eo me erro ej letok bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im jino e, im ilo raan eo inne, jota, im raan eo juon, rikaki rein rekar kajjitōk bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im katakin ilo jibboñōn in rainin. Kōn katak eo kōj wōj kar bar jeḷā kake. Iar katakin ilo jiṃōdoon eo juon ilo Kajoor Wōt Wōr im ekar jab bōjrak bwe lukkuun bwijin bwijin kajjitōk rekar itok. Im āliktata Reverend Atemi kab Reverend Kijmelan rekar itok kajjitōk bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk, wōnṃaanḷọk wōt im bar bōktok e ilo tōre in. Inaaj kaṃṃoolol superintendent in bwe emaroñ in letok kab rikaki Junior kab rikaki rein me ewōr aer maroñ im letok ñan kōmijel bwe kōmijel in wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in im katakin im ej juon iien eṃṃan ñan kōm. Im aolep men ko kōm kar katak, aolep men ko kōm naaj lewōji im rikaki rein rej jab ruwaanejid kab ro me ekkā aer itok ñan iien kweilọk kein im kwōnaaj bar kajjitōk im ba ejja bar katak ko wōt, ak jenaaj bar āliji kōnke kōn eddekḷọk kein an eklejia kein, elōñ jet rej jañin, im jet rej jañin ālijoñe im jet eṃōj aer, ak rej aikuj bar kōkāāl ak refresh e kōḷmānḷọkjeṇ ko aer im wāween aer mour kab jerbal ñan Irooj. Ewōr jete ej errā en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Inaaj kajjioñ jabdewōt aō maroñ ilo iien in, ilo raelepen rainin. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt inaaj kajjitōk bwe jen jilọk ippān doon im inaaj tōl kōj ilo jar. Jouj jar kiiō. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin. Kōm pojak ñan katak naan ko aṃ kōn men in kōmij kōttāik kōm im kautiej eok, eḷaptata ña eo ña ij itok bwe ña in kōnono naan eo aṃ. Ña ij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ, barāinwōt ri-katakin Jetōb Kwōjarjar eo enaaj katakin kōm im kōmeḷeḷeik kōm repeḷtan jeje kein reṃwilaḷ, ejjeḷọk armej emaroñ in kōmeḷeḷeiki ak master e. Kōn men in ij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar, Jetōb in katakin bwe en kōpeḷḷọk aorin jeḷāḷọkjeṇ ko aṃ, kōpeḷḷọk būruōm bwe kōmin bōk naan eo. Ilo iien in, kwōj ruwainene Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Jemaroñ ke ba amen? Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin, ilo raelepen rainin. Im kaṃṃoolol bwe ña imaroñ in itok im ṃōttami. Im ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt jān wōnṃaanḷọk āinwōt ke kajjitōk. Āinwōt aō ba, katak kein ejja katak ko wōt me jekar bōki jān rikaki eo Reverend Ronald Matthew kab Reverend Anui Morris. Im eḷap aō kaṃṃoolol, jenaaj itok bwe jen bar kōkāāl kōḷmānḷọkjeṇ kein ad ikijjien ad mour im jerbal ñan Irooj. Ewōr juon aṃ Baibōḷ, jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Matu 16 jebta im 13 eoon. Matu 16 jebta im 13 eoon. Kōjeañ naaj ijjino ṃoktata ijeṇe ilo iien in. Inaaj kajjioñ kōn an diktaak iien ij leḷọk ñan rikaki rein jet. 16 jebta im 13 eoon, ñe eṃōj aṃ lo jouj im ba amen. Ukok eo ṃokta. Bok kilim ejeṇe. Ke Jisōs ej itok ñan āne ko an Sisaria Pilippai, ej kajjitōk ippān ro rūkaḷoran im ba, wōn Nejin armej ilowaan armej ba? Im rej ba, jet rej ba Jon ri-peptaij, jet Elaija, Im bar jet Jeremaia 1 iaan 9 2. Ej ba ñan er, wōn ña ilo ami ba? Im Saimon Piter euwaak im ba, kwe ri Kraist, Nejin Anij emour. 17, ak Jisōs euwaak im ba ñan e, kwōj ṃōṇōṇō Saimon nejin Jona, kanniōk im bōtōktōk raar jab katakin eok kake, ak Jema ej pād ilañ. 18, im barāinwōt ij ba ñan eok bwe kwe Piter, im ioon ejṃaan in inaaj kalōk aō eklejia, im aor ko an Hedis reban anjọ. Eñin men eo inaaj jino kake bar juon alen, ekkā an rūkaki ro katakin kōn eklejia. Im eklejia ej itok jān kajin Greek eo ṇa etan kuriakos, meḷeḷein juon eo eṃōj kūri nabōjtak im kōjenolọke ñan kōṃṃan ankilaan Irooj. Ewōr jete ej errā ej ba amen? Eklejia eo an Jisōs, men eo ṃoktata ij bar āliji, eklejia eo an Jisōs Kraist ej an, ej ba naan kein, inaaj kalōk eklejia eo aō. Juon wōt eklejia, ejjab bwijin eklejia. Juon wōt eklejia. Im ejṃaan eo eklejia eo ej ekkal ie ej Kraist, ejjab Piter. Ñe en kar an Piter eklejia, aolep rūkaki im tikōn im member ren kar jilkinḷọk. Jete ej errā en ba amen? Kōn men in ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im bar kakememej doon kōn katak kein im kōjwōj kab katak kake ilo ad mour kab wōnṃaantak ippān katak kein jān rūkaki ro jemed. Jej ijjino im bar kakememej kōn eklejia eo an Jisōs Kraist eo Jisōs ear ba enaaj kalōke. Ña ij tōmak ke enaaj bar jejjet naan in. Jouj im lale, Jisōs ekar kajjitōk kajjitōk in, wōn nejin armej ilo an armej ba? Epen an juon ri Kristian tōpar mejān kajjik eo ñe ejjab jeḷā wōn eo mejān kajjik eo. Kwōmaroñ in jeḷā ba Jisōs, ak kwōjjab meḷeḷe kōn kadkadin būruon kab kadkadin kab wōn e. Eoktak jeḷā kajjien im jeḷā e. Kwōmaroñ in jeḷā kajjien Trump, ak kwōjaje būruon Trump. Jete ej errā en ba amen? Bwe jen tōprak mejān kajjik eo eklejia eo. Eklejia eo aikuj meḷeḷe kōn wōn Jisōs. Ilo bok in Pilippai 3 jebta 10 eoon ej ba naan ṇe, bwe in jeḷā e. Im eklejia eo aikuj in jeḷā Kraist, aikuj in jeḷā meḷeḷe wōn e. Problem eo ñe kwōjaje im ijaje wōn Kraist, epen arro tōpar ṃaan. Ṃool men in, epen arro naaj tōpar mejān kajjik eo. Ij kōṃṃane juon waanjoñak. Kwōjeḷā ke ña ij kar lukkuun jeḷā kein e, iban kar ebbeer im kaṃōj aō jerbal ñan Irooj. Ṃool eo in, jete ej errā en ba amen? Meñe men ko reppen rej waḷọk, ak kōnke ijeḷā Kraist, ijeḷā deḷọñ, ijeḷā kadkadin, iban etal jān e. Im juon iaan men ko me eklejia eo aikuj in jeḷā. Eklejia eo aikuj in jeḷā emān men ko, ak eklejia eo an Jisōs Kraist eo emān men ko rej waḷọk kōn eklejia eo. Eklejia eo men eo ṃoktata, ej aikuj in bar ḷotak. Eklejia eo ej aikuj in bar ḷotak. Jisōs ekar kōnono ñan Nikodimōs ilo 3 jebta 1 im 8, ej kōnono ke Nikodimōs ekar itok ippān Jisōs. Wōn Nikodimōs? Pharisee. Juon ri katakin kōn naan in Irooj. Jisōs ekar ba ñan e, joḷọk bōd bwe ej potaktak, ña ij pukot juon jikin kōṃṃane kilik, unin aō bōktok Baibōḷ eo. Ij pukot juon, ñe kwōjeḷā juon print shop kaṇe me remaroñ in kōjjāpe Baibōḷ eo. Emaroñ ke jouj im, okay, koṃṃool tata. Im kar bōke bwe ebōk wallet ṇe. Wow, kaṃṃoolol Irooj. Eñṇe, eñṇe. Ejjeḷọk jejjet in. Im kwōj ke bōke bwe ebōk. Kaṃṃoolol. Unin aō bōke ke, kōnke aolepen men ko jān tōre ko etto ñan kiiō. Im ej aō kakōḷḷe. Kaṃṃoolol Anij. Eklejia eo an Jisōs ke āinwōt aō ba, eṃōj kūri nabōjtak jān laḷ in jekar roñjake. Jeban pād ilo laḷ in im pād ilo mour ñan Anij. Jeban mour ñan laḷ in im mour ñan Anij. Jete ej errā? Eklejia eo eṃōj im ṃōttan. Men eo ṃoktata eaikuj in bar ḷotak. Meḷeḷein eaikuj in ukeḷọk. Kwōmaroñ in eklejia ko an, member in eklejia ko an Full Gospel Churches, ak eḷaññe kwōjjab bar ḷotak, meḷeḷein ukeḷọk, kwōban member in eklejia eo an Jisōs Kraist. Amen? Im eñin men eo jej aikuj in kakememej kajjojo ri Kristian, ke ilo aṃ itok im jar ilo eklejia ko kajjojo, kwōmaroñ in member ie im bōk kuṇaaṃ ie. Kwōmaroñ in kōṃṃan elōñ men ko, kwōmaroñ in kōṃṃan im jipañ rikaki, kōṃṃan aolep men. Juon wōt men kwōj aikuj in kōṃṃane bwe kwōn erom uwaan eklejia eo ñe kwōj bar ḷotak ak bar ukeḷọk. Jisōs ekar ba ñan Nikodimus, eḷaññe kwōjjab bar ḷotak, kwōban deḷọñ ilo aelōñ in kiiñ eo an Anij. Men eo me jekar roñjake kiiō. Kōttōpar eo an eklejia eo bwe en tōprak aelōñ in kiiñ eo an Anij. Ewōr ke juon men eṃṃanḷọk? Ejjeḷọk. Men eo eṃṃanḷọk in ilo ad mour ñan Kraist, jen tōprak mejān kajjik eo. Jete ej errā en ba amen. Eklejia an Jisōs Kraist ej aikuj in bar ḷotak. Men eo kein karuo, ej aikuj in tōmak. Tōmak, aikuj wōr tōmak. Tōmak Jisōs bwe kwōn maroñ in tōprak aelōñ in kiiñ eo an Anij. Baibōḷ ej kōnono naan kein. Eḷaññe armej rej itok ñan Anij, Anij eṃṃan ren tōmak. Ilo bok in Hibru, eṃṃan ren tōmak kōn an Anij pād. Eñin men eo ekar kọkkure eklejia eo ilo āne jeṃaden. Kwōjeḷā ewi eklejia eo ilo āne jeṃaden? Ro rej Israel. Armej ro an Anij. Ej eklejia eo ilo āne jeṃaden. Unin aer jab bwe 40 iiō ilo āne jeṃaden, raar jab tōmak Anij. Emaroñ in waḷọk ilo eklejia eo an Jisōs Kraist. Kōn men in jej aikuj katak kōn eklejia eo bar juon alen, im bar kakememej ḷōmṇak ko ad. Ke eklejia eo an Jisōs Kraist eṃōj an bar ḷotak, ej tōmak ilo gospel eo, kein kajilu ej kadedeḷọk ak kōṃṃane naan in jiroñ eo an Jisōs. Naan in jiroñ eo an Jisōs ej pād ilo bok in Matu 28 jebta, 19 eoon. Jouj im lale ej ba, koṃwin ilọk im kōṃṃan rikaḷoor ad. Naan in rikaḷoor ej meḷeḷein juon eo enaaj ḷoor ñan. Enaaj mour āinwōt ña, kōṃṃan āinwōt ña, kōnono āinwōt ña, ḷōmṇak āinwōt ña. Amen ke? Kōṃṃan rikaḷoor ad. Koṃwin ilọk im kōṃṃan rikaḷoor ad, im peptaij er ilo etan Jema. Juon iaan pedped in tōmak ko an eklejia ko, ak an ri Kristian, im eklejia ko an Full Gospel rej tōmak e, rej tōmak ilo peptaij ilo dān. Im eaorōk bwe jen peptaij. Kōṃṃan rikaḷoor, kaukeḷọk er, peptaij er. Kiiō wāween peptaij eo ilo etan Jema, Nejin Jisōs, im Jetōb Kwōjarjar. Amen ke? Eoon 20 ej ba naan kein. Ilo eoon 20. Im katakin er bwe ren pokake naan otemjej iar jiroñ koṃ. Eklejia eo, kaṃṃoolol Anij kōn ad koba bok ippān doon. Juon iaan men ko eḷap an aorōk ilo eklejia eo, aikuj wōr katakin ilo eklejia eo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij kōn kwaḷọk. Ak unin an eṃṃan katakin, bwe jabdewōt men eo kwōjjab meḷeḷe kake kwōmaroñ in kabōjrak rikaki eo aṃ. Ak eo ej lecture, eo ej katakin, kwōmaroñ in kabōjrake. Ak ilo kwaḷọk kwōban. Im elukkuun aorōk kōnke ej ṃōttan eklejia eo kōjeañ ej uñūri ilo kalliṃur ekāāl ilo iien eo eklejia eo ekar ḷotak ilo century eo ṃoktata. Iuṃwin kapit im tōl eo an ri-kilen Piter im ri-kilen ro jet. Ilo iien eo ke Jetōb ekar itok im kōtḷọk er. Ilo eoon 19 ej ba, im katakin er bwe ren pokake. Kaṃṃoolol Anij. Kōṇaan eo an Anij in bwe eklejia eo en pokake. Aolep ren ba pokake. Unin an jorrāān Saul, kiiñ eo ṃoktata ilo Israel. Unin an jorrāān, ear jab pokake Anij. Eklejia eo emaroñ in koba ippān doon, eklejia eo emaroñ in jeḷā naan ko an Anij, eklejia eo emaroñ in jeḷā kōmeḷeḷeik naan in Anij, eklejia eo emaroñ in jeḷā katakin kōn naan in Anij, ak ñe eban pokake naan ko an Anij, ejjeḷọk tokjān. Amen. Amen. Kōn men in in ad katak bwe jen maroñ in kajjioñ bwe jen āinwōt Kraist pād ilo ad pokake naan in Irooj. Āinwōt aō ba, ñe kōjeañ ej itok ñan tarlepin men eo, ekūtbuuj aolepen men kein. Kōnke Jisōs ear ba, eo ej iọkwe eō, enaaj kōjparok kien ko aō. Jabdewōt eo ej kōjparok ak pokake kien ko, enaaj tōprak nejin kajjik eo. Jete ej errā? Eklejia in an Jisōs Kraist, meḷeḷein kwe kab ña. Eklejia, ij bar āliji. Eklejia eo an Jisōs Kraist ej kwe im ña. Eñin men eo Jisōs. Im katakin er bwe ren pokake naan otemjej ikar jiroñ koṃ. Im lale naan in jiroñ ṇe. Lo, ij pād ippemi ñan jeṃḷọk in laḷ. Men eo eṃṃan kōn eklejia in. Ejjab kwe eo kwōj kōṃṃani problem kaṇe bwe ren solve lowaan eklejia. Kabbokbok. Jisōs ekar ba enaaj kalōk eklejia eo, jouj im elōkḷọk ippa ñan bok in Epesōs 4 jebta. Elōkḷọk ippa ñan bok in Epesōs 4 jebta. Im eoon Eoon 11 eoon, juon eoon aolepen meḷeḷe kake. Ilo eklejia eo Jisōs ear ba enaaj kalōke, ear jab ba enaaj kalōk wōt eklejia eo, kajutak eklejia eo. Ak ilo eklejia eo Jisōs ekar letok an ri tōl. Men in letok eo an Kraist ñan eklejia eo, kōjeañ ej lo ijeṇe. Jisōs ekar letok men in letok kein ñan eklejia eo. Ear jab kajutak e wōt im ba enaaj kalōke, ak ekar letok men in letok ko, meḷeḷein ri tōl ilowaan eklejia. Ilo iien eo ekar nana tata ilo mour an ro nejin Israel, eklejia eo ilo āne jeṃaden, ej ilo iien eo ekar ejjeḷọk aer ri tōl. Etal ṃōk ṃōk ij ba ñan eok, ñe ejjeḷọk aṃ pastor, iien eo enana tata im ej juon iien eṃṃan ñan an Setan kọkkure mour eo aṃ. Ṃool eo in. Iien eo ejjeḷọk, eḷaññe ejjeḷọk juon rikaki ak juon ri tōl ilo eklejia eo, ej iien eo enana tata. Kōnke ej iien eo eṃṃan ñan an Setan kọkkure eklejia eo ak group in armej ro. Ñe eṃōj aṃ lo 4 jebta in bok in Epesōs, 4 jebta in bok in Epesōs, im 11 eoon. Jouj im ba amen. 11 eoon, jej kōjerbal ukok eo ṃokta. Ñe eṃōj aṃ lo, jouj im ba amen. Kōnono kiiō? Bar juon, bar juon. Kōnono, 11 eoon. Kōnono kiiō? Im ear letok jet bwe ren ri jilōk, jet ri kanaan, im jet ri evangelist, im jet pastor, im rikaki. Unin eo, 12, bwe en kweitōlḷọk ro reṃṃan kōn jerbal in jipañ kōn kalōk ānbwinnin Kraist. 13, ṃae ad wōt tōmak juon wōt tōmak im jeḷā Nejin Anij ñan armej erūtto ñan joñan dettaen Anij in, kōṇaan eo an Kraist in. Bwe aolep ren tōpar juon wōt, juon wōt joñak in jeḷā Kraist. Ri jilōk Paul ej ba, bwe in jeḷā e. Meḷeḷein lukkuun jeḷā kajjien. Jeḷā e im jeḷā kajjien, rāinjuon jān doon. Kwōmaroñ in jeḷā kajjien, wōn rikaki jenjen, superintendent an eklejia ko an Full Gospel. Ak kwōban jeḷā būruon. Jete ej errā? Jemaroñ in jeḷā kajjien Kraist. Ak jej jab maroñ in jeḷā būruon. Ewi būruon Anij? Ewi būruon Kraist? Eñeo ba. Būruon in, im kōṇaan eo an in. Eṃōj an letok ilo eklejia eo men in letok kein ḷalem. Pastor, rikaki, ri kanaan, ri evangelist, kab ta ṇe juon? Ri jilōk. Eṃōj an letok unin ministry kein ñan karūttoḷọk ri Kristian ro bwe ren jab diwōj deḷọñ ilowaan eklejia. Jete ej roñjake? Unin an elōñ ri Kristian diwōj deḷọñ ilowaan eklejia, Rej jañin tōpar juon wōt tōmak im jeḷā Nejin Anij. Ñe kwōn kar jeḷā im ñe in kar jeḷā, jekdọọn ta eo pastor eo ej kōṃṃane, im ri Kristian ro rej kōṃṃane, ri deacon ro rej kōṃṃane, ak inaaj pād wōt im joor. Kabbokbok ñan Irooj. Eñin eklejia eo an Jisōs Kraist. Ekōṇaan bwe eklejia eo en tōpar. Im eklejia eo ekar ba enaaj kalōke, enaaj likūt ministry kein. Bwe ministry kein ren karūttoḷọk. Eñin eddo eo an rūkaki eo aṃ im rūkaki eo aō ñan karūttoḷọk. Kōjeañ ej itok im uñūri ilo opiij kein. Opiij eo ṃoktata in ilo eklejia. Ejjeḷọk bar juon opiij ilōñḷọk opiij in an pastor rein. Ejjeḷọk. Opiij eo lōñtata ej Jabōt eo eḷap. Jabōt eo eḷap, im rūkaki ro rej under Jabōt eo eḷap. Er eo rej report ñan Jisōs. Jete ej errā? Kaṃṃoolol Anij. Im eñin unin an Baibōḷ ba, en jab lōñ iaami ri katakin. Wōn eo enaaj ḷap ekajet ñan er. Jete ej roñjake gospel eo en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Ālikin an Jisōs ba enaaj kalōk eklejia eo, eletok ministry kein ḷalem bwe en tōl eklejia eo. Kōjeañ ej itok im katak kake. Tōl eklejia eo, im karūttoḷọk eklejia eo, kōṃṃan bwe eklejia eo en āinwōt Kraist. Kwōjeḷā ñe eklejia eo enaaj āinwōt Kraist, ejako aer ebbanbane doon. Ejako aer kōjdate doon. Ejako aer illu ippān doon. Ejako aer bōk kōṇaan ḷōmṇak in bōk ṃaan jān doon. Renaaj kōṇaan jerbal ippān doon im kōttāik er āinwōt Anij ilo Kraist ear jab dāpij men in nepiji. Ekar ḷōmṇak kōn an, ear jab ḷōmṇak kōn an utiej, ak ekar kōttāiki āinwōt juon ri karijer. Jete ej errā? Eñin wāween eo, kōṇaan eo an Anij in. Reban jeḷā eḷaññe ejjeḷọk juon eo ej katakin er. Im ilo eklejia eo, eṃōj an Jisōs letok men in letok eo ilo eklejia eo. Kwōjeḷā maroñ eo an pastor eo, an rūkaki eo aṃ, ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ejjeḷọk. Wūn eo, Anij eo ekar kūri. Im inaaj letok jilu wāween an Anij kūr armej. Nōṃba 1, Anij ej kūr armej otemjej bwe ren ukeḷọk. Men eo ṃoktata in. Ej kūr armej bwe ren ukeḷọk. Eñin men eo Anij ekōṇaan. Kūr armej bwe armej otemjej ren ukeḷọk bwe en ejjeḷọk juon ej jako. Jouj im pād wōt ippa ilo eklejia. Men eo kein karuo, ej kūr armej bwe ren jerbal. Im ejjeḷọk jekpen ak excuse ippān Anij. Aolep rej aikuj jerbal ilowaan eklejia. Ij bar āliji, aolep rej aikuj jerbal ilowaan eklejia. Meñe ejjeḷọk aṃ position ilowaan eklejia, ak ñe kwōmaroñ in būruoṃ, būruoṃ. Amen, amen. Ñe kwōmaroñ in jipañḷọk rūkaki eṇ, jerbal in jipañ, āinwōt an Baibōḷ ba, jipañḷọk. Ñe kwōmaroñ in jipañ ri Kristian ro loḷọk er ilo prison, ilo hospital, loḷọk er. Kūr eo in kein karuo. Kūr eo kein kajilu, ej loḷọk ñan tōl. Im rūkaki, Anij ekar likūt er ilo eklejia eo, pastor, ri tōl ro jet ñan eklejia eo, bwe en tōl eklejia eo. Im joñan an aorōk rūkaki ilo eklejia, ñe ejako, Setan enaaj kọkkure eklejia eo. Men eo kein karuo, ñe renaaj juṃaiki, Anij enaaj eṃṃakūt. Jete ej errā? Rūkaki eo ebōd im jab bōd, Anij eo ekar likūt ilo eklejia eo. Eḷaññe jej uñūri, Anij enaaj uñūri. Ilo bok in Bōnbōn, Bōnbōn 12 jebta, 1 ñan 16 eoon, jouj im jeiki ilo note ṇe aṃ bwe kwōn jepḷaak. Iien eo ekar nana ilo mour an Aaron kab Miriam, iien eo rekar uñūr Moses. Im jouj im roñjake rūkaki ro ṃōtta. Jet reḷak jerbal in tōl āinwōt jet rūkaki, elōñ bar rūkaki rej jipañ er. Im elōñ rej jerbal ippāer. Ilo position ko an rūkaki, elōñ laajrak ko rej jerbal ie. Ak jen meḷọkḷọk, eban ruo ri tōl. Āinwōt ad eṇ kijak roñjake. Eban ruo ri tōl. Enaaj juon wōt. Jete ej errā? Jete ej errā? Kaṃṃoolol Anij. Miriam im Aaron, ebar rūkaki. Miriam, Aaron ej juon priest, juon rūkaki. Ak Anij eo ekar kāālōt Moses, emaroñ in rūkaki. Ak Anij eo ej kāālōt juon bwe en tōl. Ejjab ruo. Ej kāālōt juon bwe en tōl. Im ke Anij ekar kōnono ñan Moses, jouj im riiti bwe men. Bok in Bōnbōn, 12 jebta, 1 ñan 6 eoon. Problem eo an Aaron kab Miriam, kōnke er bar rūkaki rej ba, jemaroñ in bar kōṃṃane. Jemaroñ, etke Moses? Anij ejjab bar kōjerbal kōm, bar kōnono ñan kōm ke? Anij ej ba koṃ itok. Kōnono ñan Aaron, im kōnono ñan Miriam im ba, ña eo iar kāālōt e. Jete ej roñjake en ba amen. Anij ekar kāālōt, ejjab kāālōt ruo, kāālōt juon. Bwe en tōl eklejia eo ilo āne jeṃaden. Im ej ba, koṃjel itok, itok, bwe ña in kōnono ñan koṃjel. Kōnono ñan Aaron kab Miriam, im kauwe erro. Im Anij ekar leḷọk juon nañinmej ñan Miriam, nañinmej in lōba āinwōt jiṃoṇa. Im ekar kadiwōjḷọk jān likin kāām eo an ri Israel, jān eklejia, likin ilik bwe en make ḷọk iaan. Unin eo, ear juṃae ri kapit eo. Juon wōt ri tōl, eñin. Amen ke? Amen ke? Juon wōt ri tōl ilo eklejia kein, ej tōl eklejia ko an Full Gospel eṇ eo. Ña lukkuun ḷaddik men eṇ. Bwe bar wōn ippān, bwe ḷaddik men eṇ. Ak ñe Anij ekar kāālōt David, jab uñūri. Ippān bwe in uñūri. Amen ke? Bwe ekar jiṃor ia, ilo CMI. Eñin rūkaki eo, Miriam im Aaron, rej aikuj kar submit er ñan e. Im ke Aaron ekar lo ke ekar bōd, ekar admit e ñan Moses im ba, kwōn jar kōn eō. Ekar lo an Miriam jorrāān. Ekar admit e, im ekar submit e. Joḷọk bōd bwe kajin pālle bwe ri jeṇe ri pālle. Ak eñin men eo juon ri tōl ej aikuj in kōṃṃane. Jab uñūr position eo ejjab an. Amen ke? Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Kajjitōk eo kōn maroñ im kajoor ko an rūkaki ro im ri tōl ro jet, ejjeḷọk jeṃḷọkier. Juon pastor ekkaan eñjake ke ej aikuj in jilu men ko ej aikuj in kōṃṃani ñan kajjojo member. Juon, kajjioñ bwe en men otemjej ñan pastor eo. Ejjeḷọk ña ikar ḷōmṇak kōn jerbal in pastor lukkuun eṃṃan. Ak ej juon iaan jerbal ko remootata im reppentata im rekōmmetak tata. Jet iien dān in meja ej wōtlọk. Ol, amen. Bōtab rūkaki eo aṃ ej kajjioñ bwe en men otemjej ñan eok. Eḷak ejjeḷọk aṃ jāān, ej ipañ eok. Kwōḷak nañinmej ilo Jetōb, ej armej eok. Kwōḷak jemeḷeḷe kōn naan in Irooj, ekatakin eok. Kwōḷak aikuj waṃwa, ej bwe kwō bōkḷọk eok ñan hospital. Ej men otemjej im kajjioñ bwe en men otemjej im jouj im meḷeḷe naan in. Ejjab enjeḷ. Amen. Amen ke? Enaaj wōr an likjab in kake aikuj eo aṃ. Im jouj im roñjake. Enaaj likjab im kake men in aikuj eo aṃ. Ak jouj im meḷeḷe ke rūkaki eo aṃ ejjab enjeḷ bwe en kajoor im maroñ in men otemjej ippān. Ej kajjioñ, nōṃba juon, rūkaki eo aṃ im rūkaki eo aō rej kajjioñ bwe ren men otemjej ñan kōj. Āinwōt kein karuo, ñan armej otemjej. Jekdọọn wōn, ri jerbal ak ri buñbuñ ak ri ṃweiie, ej pād ippāer. Jisōs ekar ba naan kein, koṃwin āinwōt ña, ri karijer. Jerbal eo an juon ri karijer, serve. Jerbal ñan bar juon. Ilo eklejia kein, jet iien epen ad serve jej itok jān level ko ruo otemjej, position ko ruo otemjej. Jete ej errā? Jisōs, Baibōḷ ej ba ilo bok in Pilippai 2 jebta, 8 im 9. Eṃṃan jān 5 im 9, jouj im note men kaṇe. Ej kwaḷọk ke Ekar jab watōk e. Ekar kōttāiki im ekar pokake ñan mej. Aet, mej eo ioon debwāāl. Ekar kōttāiki im aolep ri tōl im aolep armej rej aikuj in kōttāik er ñan doon. Jete ej errā? Men eo kein kajilu ej kajjioñ bwe en men otemjej ñan armej otemjej im bwe en kōṃṃan ñan armej otemjej im iien otemjej ej kajjioñ bwe en kōṃṃane. Im jouj im roñjake ilo eklejia eo eṃōj likūt ministry kein ḷalem. Okay. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan 2 jebta in bok in Epesōs. 2 jebta in bok in Epesōs. Im ñan lo jouj im ba amen. 2 jebta in bok in Epesōs kab eoon, jenaaj kajjioñ in wōnṃaanḷọk. Eoon jete ṇe? Eoon 24. Im ñan lo jouj im ba amen. Im eṃōj kalōk koṃ ioon foundation an rijjilōk kab ri kanaan, Kraist Jisōs ej make lukkuun deṃan eṃ. 21, ilo e men in kalōk otemjej eṃṃan karōk ñan doon, rej eddek ñan juon tempeḷ ekwōjarjar ilo Irooj. Ilo eo barāinwōt eṃōj kalōk koṃ ippāer ñan iṃōn Anij, ñan iṃōn Anij ilo Jetōb. Okay, eklejia eo. Eṃōj kalōk kōj ioon foundation eo. Foundation eo, Kraist. Jete ej errā en ba amen. Im ñe foundation eo Kraist, eban jako. Im eklejia eo āinwōt an rijjilōk Paul ba, jouj im meḷeḷe ke eklejia eo ejjab weeppān. Joñan ta? Eklejia eo ejjab weeppān. Ewaḷọk ilo Baibōḷ. Eklejia eo an Jisōs Kraist ejjab weeppān. Elōñ problem ko rej waḷọk ioon eklejia jān iien ñan iien. Jete ej errā en ba amen. Ke men in eklejia eo an Jisōs Kraist ejjab weeppān, unin ej pād wōt ilo laḷ in. Ñe jilel eo ejjañin, Baibōḷ ej ba jen āinwōt e. Eklejia eo. Kōj, ej ba jen ekkal ioon, ekkal ñan kalōk kōj ippān doon ñan iṃōn Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃōn jar kein. Ak kōjeañ koba ippān doon jej kalōk ṃweo iṃōn Anij ilo Jetōb. Baibōḷ ej kōnono naan kein ke kōj dekā ko remour. Ilo bok in Korint ej ba koṃ tempeḷ im Jetōb an Anij ej jokwe ilo koṃ. Jete ej errā en ba amen. Kiiō eoon 21 ej ba, eklejia eo ke eṃōj kalōke ke eṃṃan karōkin. Karōk eo ṃoktata Anij ekar likūti, ri tōl eo ṃoktata aṃ ilo eklejia. Ejjeḷọk bar juon ri tōl enaaj itok ioon ri tōl in aṃ ilowaan eklejia. Ejjeḷọk. Im maroñ in kajoor eo aṃ ejjeḷọk jeṃḷọkin. Eo ekar kāālōt. Jete ej errā? Eo ekar kāālōt eklejia eo. Im jerbal eo an Anij kāālōt eklejia eo. Kāālōt rikaki ro, ri tōl ro jet ñan eklejia, ri tōl ro, pastor, im ministry kein jet ñan eklejia eo bwe en kōweeppānḷọk eklejia eo. Im ñe Anij ekar kāālōt rikaki rein, ejjeḷọk enaaj dictator ilo an jerbal im kōbbojboj ilo an jerbal. Jete ej errā? Jisōs ekar jab bōj. Jisōs ekar ri karijer. Ri karijer eo ṃoktata ekar kwaḷ men ri kaḷoor ro ej Jisōs. Ejjeḷọk ekar maroñ in kōkōṃṃane. Aolep rej jab kōṇaan. Aolep rekōṇaan rej itok ñan doon. Wōn enaaj kōṃṃane? Eoktak juon bwebwenato rej etal wōt jāne. Rej lale wōn tikōn eṇ, wōn rikaki eṇ, wōn kōrā, wōn eṃṃaan. Rej lale jān doon. Ej wōt ke, ej wōt ke Jisōs ej itok im bōke jerbal in ri karijer. Āindein jerbal eo an juon rikaki ilo eklejia eo. Im eddo ko an rikaki eo arro, eo ej chief administrator eo an aolepen jerbal eo an eklejia eo. Eo me kwōj pād ie. Eo chief administrator an aolepen jerbal eo ilo eklejia eo kwōj pād ie. Rikaki eo aṃ. Men eo kein karuo. Juon ex-officio member an aolepen committee ko, board ko im group ko ilo eklejia. Eḷaññe rikaki eo emaroñ kweilọk im jijet ippān kōrā ro. Im jijet ippān ri-ṃalle ro. Emaroñ in pād ippāer im kweilọk ippāer, kōnke ex officio ilo okkon church eo an. Āinwōt aō kar ba, eklejia eo, ak rūkaki eo, ej men otemjej ilowaan eklejia eo. Amen ke? Ñe ewōr kajjitōk jouj im kab jeiki ijeṇe bwe jen kajjioñ kōbare aolepen men kein. Men eo kein kajilu, armej eo ejeḷā tata ilo eklejia kōn aolepen ministry eo an eklejia im program ko an eklejia ej rūkaki. Meḷeḷein ejeḷā kōn joñan dettam ilo mour in jetōb. Amen ke? Ejeḷā ewi joñan aṃ rūtto. Ejeḷā ewi joñan aṃ kajoor. Ejeḷā ewi joñan aṃ mejjoor. Men eo kein kajilu, kaṃṃoolol Anij. Emeḷeḷe kōn aolepen member ro an eklejia. Ejjeḷọk juon emeḷeḷe kake member ro an eklejia ijellọkun pastor eo an. Eo emeḷeḷe. Men eo kein keemān, maroñ kōnono ippān kajjojo armej, committee ko, board ko, im group ko ilowaan eklejia. Emaroñ in kōnono ippāer. Kōnke eo ej ri-tōl eo eṃōj kāālōt e. Jete ej errā im ba amen? Men eo kein kajejino, eo ej laajrak ie eddo im jerbal ko an aolepen staff im member ro im group ko ilo eklejia. Eo ej lewōj eddo ñan kajjojo group im kajjojo ri-tōl ilowaan eklejia. Jouj im meḷeḷe. Ej wanlaḷtak wōt kake bwe jen uñūr opiij eo kein karuo. Opiij eo kein kajuon ej an pastor eo. Opiij eo kein karuo, kōjeañ ej itok im uñūri bwe ilo point in ña ij kaalikkar ke, eo ej appoint ilowaan eklejia. Ejjab eo ej kāālōt. Eo ej appoint jet bwe ren pād im bōk eddo. Ejjab eo ej kāālōt ri-tōl ro. Etke? Kōjeañ ej itok bwe kōjeañ lale. Jete ej katak naan eo en ba amen? Nōṃba 1, ṃōṇōṇō in bōk counsel im kapilōk jān board eo, ri-tōl ro jān eklejia eo, im ri-tōl ro an council eo ami. Pastor eo, āinwōt juon ri-tōl ilowaan eklejia, ej ṃōṇōṇō in bōk kapilōk. Im lukkuun aorōk bwe rūkaki eo aṃ en jeḷā bōk kapilōk. Jouj im kapilōki kōn men ko reṃṃan. Amen ke? Amen ke? Opiij eo kein karuo ilowaan eklejia. Kōjeañ ej itok im uñūr committee ko im group jiddik ko, kwōmaroñ in jab ba etal ilo Baibōḷ ak epād. Ñe kwōnaaj etal im lale ippa ilo bok in Exodus 15 jen ba, kōjeañ ej iwōj ñan plan ṇe an Jethro, father-in-law eo an Moses. Kaṃṃoolol Anij, jete ej ṃōṇōṇō en ba amen? Kōjeañ ej itok opiij eo kein karuo, jouj im ālōkḷọk ippa. Iar ba, eklejia eo Jisōs ekar ba enaaj kalōke, ewōr ri-tōl ie. Ri-tōl eo ṃoktata, ej pastor eo, opiij eo ṃoktata. Im Jisōs, ak Paul ej kōnono naan kein ñan eklejia ilo Epesōs, ej ba, eklejia in ke eṃṃan karōkōn. Eṃṃan karōkōn. Im Jisōs eḷak karōk eklejia eo an, eo ekar likūt men kein ilo eklejia eo. Jete ej errā en ba amen? Eo ekar likūt ri-tōl rein ṃoktata ilo eklejia eo. Kwōjeḷā etke? Iar ba jinoin ke iien eo enana tata ilo mour an eklejia eo ilo āne jeṃaden, ilo iien eo ekar ejjeḷọk ri-tōl. Im kwōjeḷā ke ejjeḷọk ri-tōl, eoktak aolep men otemjej. Kōnke liōñ, ḷeiōñ, rekōṇaan bwe en kaine kaine. Im enaaj poktak. Eklejia eo Jisōs ekar ba enaaj kalōke, eṃṃan karōkōn, elukkuun organize. Etke? Baibōḷ ej ba Anij ejjab ainikọrọk. Ejjab ainikọrọk an Anij jerbal. Kōn men in, elōñ eklejia rej rup, rej jepel, wōn eo ebōd karōkōn, im rej uur neen doon. Im rekōṃṃan bwe en wōr kōṃṃaltato ippān doon. Im ḷak ilbōk, ḷeiōñ wōt ak ḷeiōñ. Liōñ wōt ak liōñ. Wōn eo ejjab laajrak ak ej jerbal. Eklejia e, ilo Baibōḷ ej kōnono naan kein, Paul ej ba eṃṃan karōkōn. Wūnin Anij eṃṃan ak ej organize. Kabbokbok ñan Irooj. Anij ke ej organize. Kōn men in bwe en organize eklejia eo jej lale, im bwe jen jeḷā eddo ko ad, opiij eo ṃoktata an rūkaki. Opiij eo kein karuo ṃoktata. Ak bok in Jerbal ṃoktata. Bok in Jerbal 6 jebta. Āinwōt aō ba, jet ej bar kakeememej doon kōn katak kein adeañ me jekar katak. Kaki, kōnke reṃool, otemṃool, rej itok jān Baibōḷ. Jej jab ekkōn im rūkaki eo jemed ekar jab ekkōn jiier im juon. Ekar bōktok jān jeje ko rekwōjarjar. Jete ej kaṃṃoolol Anij kōn Reverend Anwi kab Reverend Ronald, eḷḷeḷọk eṇ kabbokbok ñan Irooj, im kabbokbok ñan Irooj. Eṃṃan wōt. Jouj im lale, ñe eṃōj aṃ loe, ilo bok in Jerbal, 6 jebta, eoon 1 eoon, jouj im ba amen. Opiij eo kein karuo, eklejia eṃṃan karōkin, eṃōj likūt pastor eo, im likūt opiij ṇe kein karuo. Unin an wōr pok kōnke opiij ṇe ej bwe jerbal ko an opiij eo an pastor. Im jet iien pastor ro rej bwe jerbal ko an opiij ṇe. Im kōjeañ ej itok im lale. Ñe eṃōj aṃ loe, jouj im kōnono ippa ilo Jerbal 6 jebta, im eoon, jete ṇe, 1 eoon, kōnono kiiō. Im ilo raan ko ke eorḷọk ro ri-Hibru, ro ri-Grik rej lo taan ri-Hibru, bwe rej jab lale kōrā ro ejako pāleer ke rej ajej ilo raan otemjej. 2, innām 12 rej kūrtok jeran rikaḷoor ñan er im ba, ejjab eṃṃan bwe koṃwin likūt naan in Anij im jerbali tebōḷ ko. Innām koṃ jemjein jemjati, koṃwin kappukot 7 armej, ealikkar aer eṃṃan im reobrak kōn Jetōb Kwōjarjar, im mālōtlōt ro kōm naaj likūt er ioon jerbal in. 4, ak kōm naaj make niknik iien otemjej ilo jar im ilo kwaḷọk naan. Im naan in ear kabuñbūruon jar otemjej, im rej kāālōt Stephen, juon iaan armej eo eobrak kōn tōmak im Jetōb Kwōjarjar, Philip im Prochorus im Nicanor im Timon im Parmenas im Nicholas eo ri-proselyte jān Antioch. Armej rein rekar likūt, kāālōt er, im ilo eoon 6, ej ba, rej likūt er iṃaan ro rijjilōk, im ke eṃōj aer jar rej likūt peier ṇa ioer. Kōjeañ ej kajjioñ squeeze in katakin in adeañ bwe ña in leḷọk ñan rūkaki eo juon. Opiij eo kein karuo ej aō tikōn. Ilo iien eo bwe en ejaak opiij in, ewōr problem. Jej meḷọkḷọk bwe ñe doulul kein im jeṃdoon kein im local church eo kwōj lale, ñe elōñḷọk armej ie, enaaj elōñḷọk problem. Enaaj wōr problem rej waḷọk. Jete ej errā? Kaṃṃoolol Anij. Im ke ej wōrḷọk armej ilo eklejia ṇe, ewōr problem ewaḷọk. Ri-Hibru ṇa ri-Grik, kōrā ro ejako pāleer. Im rijjilōk rein rekar kōnono naan kein, rūkaki rein ilo eklejia, rekar ba naan kein. Innām 12 rej kūrtok jeran rikaḷoor ñan er im ba, ejjab eṃṃan bwe kōmin likūt naan in Anij im jerbali tebōḷ ko. Meḷeḷein, rekar kūrtok ri-Kristian ro, rikaḷoor, jeran rikaḷoor, kūrtok eklejia eo, im ba, elukkuun ejjab eṃṃan bwe kōmeañ en poub in karōk ḷaḷ ñan jar in, im ainin joortak ko im bwilin jāān ko, im karōk ko im būruṃ im ṃaat, elukkuun ejjab eṃṃan ñan kōmeañ bwe kōmeañ en poub im kōmeañ ban karōk. Jeḷā roñjake? Kiiō ḷōmṇak in eitok jān rūkaki ro. Jouj im lale ḷōmṇak in an rūkaki rein. Innām koṃ jemjein jemjati, koṃwin kappukot 7 armej, ealikkar aer eṃṃan im reobrak kōn Jetōb Kwōjarjar, im mālōtlōt ro kōm naaj likūt er ioon jerbal in. Kōn men in, idea in etal jān ippān rūkaki rein ñan eklejia eo. Im rej ba, eklejia eo, kōmeañ ṃōk bōktok 7 eṃṃaan, 7 ri-Kristian ro me renaaj bōk jerbal kein bwe kōmeañ ejjab kōṇaan jibwi bwe kōnke kōmeañ ej poub kaki. Ak kōmeañ en kāālōt jet, en wōr usher, en wōr transportation, en wōr men kein otemjej. Kāālōt er, bōktok er. Wōn eo ekar likūti? Rijjilōk ro rekar leḷọk ḷōmṇak in ñan congregation eo. Iar ba ña ij kōmeḷeḷeiki ke pastor eo lewōj edio ñan eok. Ak kwōjeḷā kāālōt tikōn ejjab an pastor eo. Baibōḷ eban riab. Jete ej tōmak Baibōḷ? Jete ej tōmak Baibōḷ eo? Wōn eo ej kāālōt tikōn ro? Wōn eo? Eklejia. Eo ej kāālōt tikōn ro. Anij eo ej kāālōt rūkaki eo, ejjab armej. Im rūkaki eo ej men in letok ñan eklejia eo. Im tikōn ro rej men in letok ñan pastor eo. Kōn men in, Ri-kaki ro rej ba, kāālōt 7 eṃṃaan kōm naaj likūt er bwe ren bōnbōn jāān. Im ren karōk lowaan ṃōṇe. Im ren kōpooj bwe en kōrbōb iien jar. Kāālōt er. Im aolep jikin jerbal ej wōr qualification ko ñan aṃ maroñe juon jerbal. Jete ej errā en ba amen. Jouj im ṃōk lale jet iaan qualification kaṇe. Jouj im roñjake. Nōṃba 1, ej ba, ealikkar aer eṃṃan. Ri-kaki raar elukkuun eṃṃan, kijoñ ba. Jen jab roñ ke ewōr ti kōn nana. Amen ke? Āinwōt elikḷọk kiiō amen ko ej joñak kwaḷọk. Amen ke? Ri-kaki eo ba, jen jab roñ ke ewōr ti kōn nana. Im ewōr kōrā in ti kōn nana. Im ewōr president nana. Kāālōt er ren eṃṃan. Ejjab nana. En eṃṃan, brother, karōk jea. En eṃṃan. Ren jab lej. Qualification ko. En eṃṃan an kōnono, en jab kōnono in lej, en jab utiej an kōnono. En eṃṃan an ḷōmṇak, en jab ḷōmṇak nana, kōnke Baibōḷ ej ba ilo 1 Korint 13 jebta, iọkwe ejjab ḷōmṇak nana. Eḷak dik bōk juon jerbal, bōk jab, bōk jab, ejjab an, ejjab kōttar, ewōnṃaanḷọk wōt. Jete ej errā? Jete ej tōmak ke ej waḷọk ilo eklejia? En eṃṃan ḷōmṇak eo an. Eḷak itok, unin kar karōk naan ṃweo, ejjeḷọk eṃṃan in. Enaaj bōk jerbal eo an, jipañ eok. Ejjab bōk eok, bōk eok doon aṃ, jab. En eṃṃan, men eo kein karuo. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Eḷak juon iaan qualification kein, unin an wōr pok ilo eklejia. Kōnke Anij ej jerbal kōn men ko an Jetōb. Ak kōjeañ ke kōjeañ ej jerbal kōn men ko an kanniōk. Amen ke? Amen ke? Lale ta ṇe jeṇe, en obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Meḷeḷein obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kakōḷḷe eo ṃoktata, joḷọk bōd. Kakōḷḷe eo ṃoktata, kwōjeḷā ke ewōr juon armej eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar ilowaan kōnono kōn lo ko. Jerbal 2 jebta, 4 eoon, jouj im note ijeṇe. Ej ba im lo ko ruo ṃwinieṇ raar itok im jok ioer otemjej im raar jino kōnono kōn bar jet loer. Jet raar kōnono kōn kajin Pampilia. Ej Jetōb ekar itok. Im men eo ej kōmaroñ juon ri tōl ñe Jetōb enaaj pād ilo mour eo an. Im Jetōb Kwōjarjar eḷak itok, ej itok im ṃōrji armej eo ṃokta. Jete ej errā en ba amen. Amen. Eo kwaḷọk. Eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar im ta ṇe juon, mālōtlōt. Kwōjeḷā juon iaan men in letok ko ilo 1 Korint 12 jebta. Im kwōnaaj riiti jān 1 im wanlaḷọk ñan 11 eoon. Juon iaan men in letok kaṇe an Jetōb ke mālōtlōt. Im Anij ke ekōṇaan bwe eklejia eo en mālōtlōt kab ri tōl ro ren mālōtlōt. Kwōnañin ilo roñ aer ba, ejeḷā jekapeel in rikaki eo. Kōnke ejekkar an kōṃṃane, ak ekōṃṃane. Jete ej errā? Jete ej errā? Bar juon, jete ej errā? En mālōtlōt juon ri tōl. En jab jekkar im aelukḷọk im jorrāān an jerbal. Ro kōm naaj likūt er ioon jerbal in. Opiij eo kein karuo in ñan eklejia eo Jisōs ear ba enaaj kalōke eṃṃan karkōd. Elikūt pastor eo, im likūt tikōn ro. Im tikōn ej itok jān naan in diakonos, meḷeḷein juon ri karijer. Im tikōn eo ṃoktata ilo eklejia ej Jisōs. Ekar jerbal in karijer. Ñe Jisōs ekar ri karijer, wōn kōjro bwe kōjro en jab ri karijer? Amen ke? Rọọlḷọk jān jikin kweilọk in, jeṃdoon in, im kōṃṃan jerbal in karijer ñan rikaki eo aṃ, ñan ri tōl eo aṃ, ñan kajjojo member. Kabbokbok. Edo ko aer, im kwōnaaj bar etal im riiti 1 Timote 3 jebta, 1 im wanlaḷọk. kōnono kōn qualification ko an juon ri tōl, iṃaan tikōn, iṃaan rikaki, im kōrā ro an tikōn, kōrā in rikaki ro, kwōnaaj etal im lale jān qualification kaṇe ñan e. Men ko rej kōkkar juon tikōn bwe en kōṃṃani. Jet iien ke, tikōn ro rej jibwe jerbal an rikaki. Jouj im reiṃaantak. Ejjeḷọk tikōn ej jibwe jerbal ko ilikin pulpit an rikaki. Schedule MC kab schedule ri kwaḷọk ejjab an, an rikaki. Jerbal eo an, kar jeako, im kōpooj ṃweo, kōpooj pein, kwōjkwōj ko im aolep men otemjej. Kōpooji. Amen ke? Jete ej tōmak en ba amen. Kōjeañ wanlaḷḷọk. Nōṃba 1, jerbal eo juon rikaki ñan pastor eo. Im jerbal iuṃwin tōl eo an aolepen men ko rej jet eklejia eo. Ilo mour in Jetōb kab loloodjake policy kab regulation ko an eklejia. Ej an tikōn ro eddo. Kapilōk rikaki eo ilo jerbal kein. Jipañ ilo loloodjake im kōjparok joñak in mour in Christian. Meḷeḷein ejjab an rikaki eo, ej an bar tikōn ro. Kōmeḷeḷeik tikōn ro reddik ak ri Christian ro reddik. Kōmeḷeḷeik er kōn wāween mour in Christian. Im jipañ rikaki ro ilo eklejia kōṃṃane kwōjkwōj in Irooj im peptaij ri tōmak ro. Ñe Philip ekar peptaij, tikōn ro remaroñ in peptaij ippān rikaki eo, ri Christian ro. Kaṃṃoolol Anij. Im kapilōk pastor eo ilo men ko remen in aikuj bwe eklejia eo en kweilọk kaki. Kapilōk e, raan in kōpooj ko eppān im leḷọk juon annual budget ñan eklejia eo. Ṃōttan men ko kein me rej pukot eklejia eo, ejjeḷọk report in ṃani. Jete ej errā? Jete ej errā? O, bōlen koṃeañ ejjab errā bwe eṃṃan amieañ report. Raan in ej bōk eddoin diwōj deḷọñ in ṃani ko an eklejia im jerbal ekkar ñan policy im budget eo eṃōj ko eppāne. Bōk eddoin jerbal ko an eklejia raan otemjej. Karreoik meḷan eo ej an tikōn ro. Jete ej errā en ba amen? Kōjparok erreo eo an iṃōn jar eo. Āinwōt aō ba jet iien, eḷak rọọl rikaki ro, erọọl tikōn ro, ejjeḷọk ekarreoik ṃweo, ekōṃṃan bwe en wōr problem, rikaki eo ami ekar ba. Juon jikin kōm kar itok ñan e jet iien remootḷọk. Kōm kar itok im pād ilo jeṃdoon kein, iban ba etan jeṃdoon in. Ajri ro rekkure, rekajañ alarm ko, ekajañ ejjeḷọk, elukkuun kọkkure iien service eo. Eḷak unin tikōn rein bwe ren kōjparok iien kabuñ eo. Jete ej errā? Bōk ajri ro im loloodjake. Karōk er, likūt er im leḷọk er ñan ajri ro me rej bōk er, jar ko rej bōk er, kutluuj ro, rikaki ro an kutluuj, bōk er bwe ren lale er, ñe ej leḷọk ñan jineer im jemeer, leḷọk bōk jikin er, jet iien ke jejjab ḷōmṇak kōn jikin an ajri jar ak kōjeañ ej ḷōmṇak kōn kōjeañ. Ak ejjeḷọk wōn eklejia eo ilo iiō kaṇe tok, er. Im kwōjeḷā ñe kōjeañ ejjab loloodjake er, enaaj āindein eklejia eo an ejjeḷọk, ejjab organize. Jete ej errā? Jete ej errā? Kaṃṃoolol Anij. Jouj im meḷeḷe ippa ñan bok in Exodus. Kōjeañ ej wōnṃaanḷọk. Ilo eklejia eo an Jisōs Kraist, jet rekar kajjitōk kōn tikōn ro, ewi wāween, ewi aolepen men kein, ak kaṃṃoolol Anij. Ñe ewōr kajjitōk āliktata. Ilo juon eklejia, ewōr tikōn, tikōn board eo, ṇa etan board of deacon, rej jerbal ippān rikaki eo. Im ippāer, ilubwiljier, ewōr juon ri jeje, im juon ri lale ṃani ilo eklejia eo. Eṃōj karōki im kōllaajraki. Jouj im meḷeḷe. Anij eo ekar kūr rikaki ro, armej ro rekar kāālōt tikōn ro, letok ñan rijjilōk ro, rikaki ro, im rikaki ro rekar leḷọk ñan er eddo bwe ren bōk eddo. Leḷọk ñan er eddo ko an eklejia. Kwe ri lale ṃani. Kwe chairman an iien. Kwe ri bōk eddo in wa. Men kein otemjej. Ekwe, rikaki eo ej leḷọk eddo kein ñan e. Im ilo eklejia, elōñ rekar kajjitōk kōn ri jeje im ri lale ṃani, āinwōt aō ba ke, Ṃokta jān iien in elōñ armej rekar kajjitōk kōn jerbal an ri-jeje kab ri-lale ṃani. Men kein kōjeañ kar bar bōki, inaaj bar itok im kakeememej kōjeañ kaki. Eklejia eṃṃan karōkin im organize an jerbal, elōñ men kein rikaki eo ej leḷọk eddo ñan e. Jet eklejia rej kāālōt ri-lale ṃani eo kab ri-jeje eo. Jet eklejia, board eo ej kāālōt ri-lale ṃani eo kab ri-jeje eo. Jet eklejia, pastor eo ej leḷọk eddo ñan er. Etke āindein pedped ioon jemān im bylaw ko an juon eklejia? Wāween aer jerbal ippān doon. Rikaki in enaaj itok im katakin kōn pedped in tōmak im ilo pedped in tōmak kein ke ewōr bylaw. Im jej aikuj in ḷoori. Jete ej errā en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Jerbal eo an juon ri-jeje ej kōjparok minit ko an business meeting ko. Āinwōt in, kōjeḷāik member ro iien kukweilọk ko. Kōpooj laajrak in jerbal ko ñan kāālōt chairman eo ak ñan chairman eo. Im kōpooj pepa in ekāāl in. Eddo eo an ri-jeje in, leḷọk meḷeḷe ñan teḷọk ro bwe ren bōk kuṇaer ilo iien vote eo. Ruo, kōjparok record ko rejiṃwe ikijjien membership. Juon, koba im joḷọk member ro jān roll eo an eklejia. Ruo, kajiṃwe oktak ko an member ro ikijjien address an member ro. Im jilu, kajjitōk kake im jilkinḷọk etan member ro rej transfer. Juon iaan problem ko ej waḷọk ilo eklejia kein. Ṃokta jān aer kar itok ke, ewōr member rekar itok jān eklejia kein. Iar jab jeḷā, kōmro kar jab rikaki ro jeḷā kake. Kōm ḷak ilbōk rej pād. Kōm jab jeḷā status ko aer. Ak jerbal eo an ri-jeje eo, ilo an jerbal ippān rikaki eo, eddo ko an kein. Ñe juon rikaki ej eṃṃakūt, ak juon member ej eṃṃakūt, jerbal eo an in, leḷọk juon leta in recommendation ñan ijo ej etal ñan e, ñan ippān pastor eo ej etal ñan e. Im board eo an. Jete ej errā en ba amen. Eḷak itok ñan jemān e ad, iuṃwin article 8, iuṃwin bylaw ko ad, ej kaalikkar ke ilo B section 7, A, B, ej kwaḷọk ke ej aikuj in wōr juon leta in recommendation ñan ippān pastor eo kwōj ilọk ñan e. Ak ikar etal im waḷọk ilo duty im kōṃṃane kalliṃur in tōmak eo aer, im ālikin iien eo, rikaki eo ekar leḷọk ñan juon iaan deacon ro rej itok jān. Im ña ikar kaṃṃoolol Irooj bwe ewōr deacon, bar juon member ekar kaalikkar ñan er, rej jādeḷọk. Im ña ij tōmak rikaki in ekar kōnono ippāer. Jet ilo ajri take, iḷak ilbōk rej jāde. Iar jab meḷeḷe kake. Juon iaer ekar itok, iar aikuj in call tok ñan jikin im ba, letok recommendation. Eba, kain, kain, kain. Iba eṃṃan. Eo kwōj jab ba. Jete ej roñjake? Lukkuun aorōk bwe ri-jeje eo en kōṃṃane jerbal eo an. Jerbal in jeje. Ejjab ṃani. Jerbal in jeje. Jerbal eo an. Amen ke? Ña ijeḷā ke enaaj wōr kajjitōk kake. Ḷak kajjitōk. Leḷọk ñan committee ko document ko rej aikuj ñan kōtōprak assignment ko aer, kōjeḷāik officer ro, committee member ro an eklejia, kōn tokjān ekkāāl im ijjitōk ko ñan opiij eo. Jerbal an ri-jeje. Im ri-jeje ke ilo eklejia ko kōmeañ ej pād ie. Im enaaj kōjerbal juon secretarial office kab juon finance office. Bwe er eo ren koba ilo aolep men kein bwe ren jab rōḷọk jān ippān doon. Im jet iien ej waḷọk problem, kōnke ejjab tōprak jejjet ekkar ñan minit in kweilọk ko. Jete ej errā en ba amen. Ri-jeje eo bar juon alen, eddo eo an ej jeje ilo eklejia ko, eṃṃan karōk in Jisōs ekar karōke. Ewōr juon board, board of deacons, im ewōr juon ri-jeje ilo board in. Jen kar kōllaajraki aolepen laajrak in ad, edik iien kein ad. Kōjeañ ej itok im uñūr committee kein jet im men kein jet. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Exodus 18 jebta. Ri-lale ṃani eo kiiō ej jerbal bwe en lale bwe en eṃṃan im jejjet jerbal in policy ko kōṃṃan in eklejia eo ñan control e ṃani ko. Jerbal eo ej pedped wōt ioon diwōj deḷọñ in ṃani im kōḷḷā ko. Ri-lale ṃani eo ej opiij eo ak ej opija eo an eklejia eo im board eo kāālōt e. Okay, eddo eo an ṃoktata, jejjet iien an collect salary an pastor im ri-jerbal ro jet. Jouj im meḷeḷe. Jouj im roñjake. Jejjet iien kōḷḷā ñan rūkaki eo aṃ. Anij ekar design e men in, koṃwin bōktok juon ṃōttan joñoul bwe en wōr ṃōñā ijo. Men eo ṃoktata ej rūkaki eo aṃ. Ālik ṃuri, ālik kōḷḷā jabdewōt. Ṃuri, ālik. Ālik kōkkuṇaṇa. Rūkaki eo aṃ ṃoktata. Jete ej errā? Ijeḷā ke enaaj wōr kajjitōk. Ak en jejjet iien aṃ kōḷḷāiki rūkaki eo aṃ. Unin, Anij ej ba bōktok juon ṃōttan joñoul im joortak ko jet bwe en wōr ṃōñā ijo. Ejjab ba bōkḷọk ñan rūkaki. Ilo bok in Malakai 3 jebta 8 eoon, ej jiṃwe ke bwe armej ren kọọte Anij. Koṃij kọọte ilo ami kallimjek, ewōr aolepen 10 eoon ej ba naan kein. Koṃwin bōktok juon ṃōttan joñoul ko ñan tempeḷ. Ejjab ba bōktok ñan rūkaki. Jete ej roñjake? Ejjab bōktok ñan rūkaki. Rainin ewōr rej ba ṃōttan joñoul ej an rūkaki. Pukot e ilo Baibōḷ. Epād ia? Ejjab lukkuun spell out e ke rūkaki. Men eo ej ba wōt ke bōktok ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Wōn eo ej ṃōñā? Priority eo ṃoktata ilowaan eklejia. Rūkaki. Kabbokbok. Rūkaki eo ṃoktata. Etke? Baibōḷ ej ba, koṃwin kōjparok e im leḷọk men ko reṃṃan. Ebwijin men ej ba ñan rūkaki. Etke? Ej lale ami, soul eo ami. Eo ej kōjparok soul eo, eo me ej indeeo. Ānbwinnin enaaj etal ñan bwidej, ak kwōjeḷā itulowa, enaaj etal ñan indeeo. Amen ke? Jerbal eo an in ej lale eok im lale eok. Kōn men in, ri-lale ṃani eo ej aikuj in jejjet an leḷọk salary ko an pastor eo an. Elōñ eklejia rej jañin kōḷḷāik pastor eo, pedped ioon income eo an eklejia. Eḷak dik income, eñin unin an jet, im epen aolep rūkaki ilo Amerika in rej jerbal. Bwe kōnke ejjeḷọk number, ak eiiet number. Im rej jijino. Eḷak lōñḷọk, lōñḷọk, ñe kwōjeḷā ke emaroñ, leḷọk. Kabōjrak rūkaki eo ba en pād wōt im katak naan in Anij. Jete ej errā en ba amen. Kaṃṃoolol Anij. Leḷọk jejjet iien aṃ kōḷḷāiki pastor eo. Bwe jete unin pastor eo? Jete unin, jete unin? Ej ba juon. Jeḷọkin kōḷḷā ñan pastor eo aṃ ippān board eo an eklejia eo aṃ. Jete unin board eo aṃ? Jete unin deacon board ro kwōj jerbal ippāer? Jete unin? Kōn men in, joñak eo in, en jab ḷap jān er, ak en jab dik jān er, en average ippāer. Ñe kwōj kōḷḷā 700 ilo 2 wiik, ta unin aṃ leḷọk 50 taḷa ñan rūkaki? Amen ke? Ha, amen ke? Ewōr rej jeḷā ke? Ewōr rej jeḷā ke? Jejjet an likūt ṃani ko ilo account an eklejia. Ejjab ṃweo iṃōṃ, ejjab, ejjab. Ejjab ṃweo iṃōn ri-lale ṃani eo. Jete ej roñjake? Ejjab ṃōn ri-lale ṃani eo bank eo an eklejia. Ñe ejjañin wōr account ilowaan eklejia eo, im kōnke ejjañin lukkuun ekkeke im ejjañin lōñ, ak ewōr jaba ilo jante, pukot juon safe, wiaiki, likūt ṃani ko ñan e. Im kōttar an wōr account ilo eklejia eo. Ñe ejjañin wōr deacon. Ñe ejjañin wōr deacon, rūkaki eo emaroñ kōṃṃani men kein. Kabbokbok. Jeḷā kōn ta ko ṃani ko an eklejia rej jerbal ñan e. Juon iaan men ko eḷap an aorōk. Jeḷā kōn ṃani ko rej jerbal ilo aer diwōjḷọk. Wōn eo aikuj jeḷā? Rūkaki eo, board eo, kab eklejia eo. Ri-lale ṃani eo, ejjab eo ej control e ṃani eo ba ña, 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 ña. Eo ej control e ñan peḷam e, ak ejjab meḷeḷein ke eo ej bōk e doon im kōbbojak kake. Ejjab. Eṃōj kāālōt eok bwe kwōn jerbal im kōjparok e. Diwōj deḷọñ im ṃani ko an eklejia. Ejjab kōṃṃan jeṃḷọk ñan e. Jete ej errā? Ejjab kōṃṃan jeṃḷọk ñan e. Ejjab kōnke kwe ri lale ṃani, kwō kōṇaan wiatok aijbọọñ eṇ ñan rūkaki eṇ, kwō wiatok. Kwō kōṇaan wiatok juon waan wa, kwō wiatok. Jab. Ṃani ko ej an eklejia, an elōñ armej. Jerbal eo aṃ kōjparoki, lali, im kọkoṇi, im leḷọk kapilōk ñan rūkaki eo, board eo, bwe ren meḷeḷe kake. Jete ej errā? Jejjet iien kōḷḷā salary an pastor im ri jerbal ro jet, im honorarium ko ñan ri kwaḷọk ro. Ñe ewōr juon ri kwaḷọk kiiō, leḷọk iien. Ewi, jān ko? Ewi leḷọk iien? Ha? Ha? Ilo jān ko? Aṃ, jān ko. Honorarium, honorarium. Jejjet iien. Opiij ko kein ilo eklejia kōn karōk in eklejia. Elōñ tikōn im ewōr rūkaki. Kaṃṃoolol Anij. Group jidik ko rej pād ilo ḷōmṇak eo an Jethro, father-in-law eo an Moses. Jouj im roñjake. Jouj im kab riiti ak ña ij kōjeṃḷọk aō kōnnaan kiiō bwe emootḷọk iien. Āinwōt emootḷọk iien ke? Rūkaki Admi. 13 eoon. 18 jebta 13 eoon. Kwōnaaj riiti iṃaan eo. Im ke ilju Moses ekar jijet bwe en ekajet armej raṇ im armej raṇ raar jutak iturin Moses jān jibboñ ñan boñ. Im ke jepel eo pād eṇ Moses ekar lo men kein otemjej ear kōṃṃan ñan armej raṇ, ear ba, ta men in kwōj kōṃṃane ñan armej ro? Etke kwōj jijet make iaaṃ im armej otemjej rej jutak ituruṃ jān jibboñ ñan boñ? 15. Im Moses ej ba ñan jepel eo, kōnke armej rein ilo rej itok ñan ippa bwe ren kajjitōk ippān Anij. Ke jabdewōt men in kajjitōk ippāer rej itok ñan ippa. Innām ij ekajet ikōtaan juon armej im ri turin, im ij kōjeḷāik er kien ko an Anij im men in kain ko an. 17. Im jepel eo pād eṇ Moses ekar ba ñan e, men in kwōj kōṃṃane ejjab eṃṃan. Eṃool kwōnaaj pālo kwe im armej rein ippaṃ, bwe jerbal in ekanooj eddo ñan kwe. Kwōban make iaaṃ. 19. Kwōn eọroñ ainikiō, inaaj katakin eok im Anij en ippaṃ, kwe kab ikōtaan, kwe kwōn ikōtaan armej ro im Anij, im kwōn bōktok men ko aer ñan Anij. Āindein kwōnaaj katakin er naan in kañ im kien ko, im ba kajjien ñan er iaḷ eo ren ilọk ie, im jerbal ko eṃṃan ren kōṃṃani. 21. Barāinwōt kwōn kāālōt jet armej otemjej men ko remaroñ, ro remijak Anij, ṃaan ro reṃool, ro rej dike koorḷọk ṃweiuk ilo jebwānōk, im kwōn likūt ro rej āinwōt ioer. Irooj ro ioon tọujin ko, irooj ioon bukwi ko, irooj ioon 50 ko, im irooj ioon 10 ko, im rein ren ekajet armej ro iien otemjej, im men ko reḷḷap ren bōktok ñan ippaṃ, ak aolepen men ko reddik er ren make ekajete. Āindein enaaj eṃṃanḷọk ñan kwe im renaaj inene ippaṃ. 23. Eḷaññe kwōj kōṃṃan men in, im Anij ej jiroñ eok āinwōt, innām kwōnaaj maroñ in pād wōt. Im armej rein otemjej renaaj barāinwōt ilọk ñan jikier ilo aenōṃṃan. Āindein juon eklejia eṃṃan karōk in, enaaj wōr aenōṃṃan ie. Eban wōr aenwōrọñ. Eban wōr āindein. Eban wōr juur in āindein. Ewōr tikōn, ewōr rūkaki, im ewōr ri tōl an kajjojo group kaṇe, committee kaṇe, department kaṇe. Im ej leḷọk eddo ñan er. Ñoul, taujin, bukwi, joñoul, im ej leḷọk eddo ñan er bwe ren bōk eddo in committee kaṇe. Men kein, Jetro lio ippān Moses, ak Jetro, father-in-law eo an Moses, en ba kwōn kāālōt er bwe ren jerbal ippaṃ. Ilo kalliṃur ṃokta, ri jerbal ro Moses ekar kōjerbal er. Im ñe kwōnaaj riit laḷtak wōt ej ba, ḷōmṇak in ekar eṃṃan ippān Moses. Ekar bōk kapilōk eo an Jetro. Im eklejia eo aikuj bōk kapilōk in an Jetro. Juon eṃṃaan eban kōṃṃane jerbal eo an Irooj, eban. Jete ej errā? Enaaj aikuji elōñ armej bwe en tōprak mejān kajjitōk eo. Eban kwe wōt. Kwōnaaj aikuj juon bwe en jipañ eok ilo mour in jetōb. Bwe en kakajoor eok bwe kwōn wōnṃaanḷọk. Ilo mour in elōñ men ko reppen rej waḷọk rej jelōt ṇae kōj. Im jej aikuj, im Moses ekar ba naan kein, Jetro, Kwōn kāālōt ñan bukwi ko, ñan committee, ñan department kaṇe, bwe ren bōk eddo. Ren jerbal ippān doon. Jerbal ñan Moses. Ilo Kalliṃur Ekāāl, Baibōḷ ej kōnono naan kein, Anij ej likūt rikaki eo, likūt tikōn ro, im likūt group jidik ko ilowaan eklejia bwe ren jerbal āinwōt an waḷọk ippān Moses. Group ko, department ko, group jidik ko, committee ko, rej jerbal ñan board eo, im board eo ej jerbal ñan rikaki eo, im rej jerbal ippān doon. Jete ej jerbal, ba amen. Tikōn ro reban bōk jerbal in department ko. Ijoke, tikōn ro ej erreo department ko im committee ko rej report ñan er im rikaki eo. Rej jerbal ippāer. Jete ej erreo, ba amen. Jej aikuj bōk ḷōmṇak eo an Jetro, father-in-law eo an Moses. Jouj im lale qualification kaṇe ñan ritōl raṇe. Jouj im lale, remaroñ. Ej ba naan kein, ej ba, kwōn kāālōt jet armej otemjej, ak kwōn kāālōt jet armej otemjej, ṃaan ro, men eo ṃoktata ej ba, remaroñ. Jet iien unin an jab kōṃṃan report in ṃani, ejjab maroñ ak kwō kāālōte. Unin bajbaj, unin jatū, unin nukū, unin jein, unin baba. No. Remaroñ kōṃṃane jerbal eo. Kabuñ. Unin an jab doulul jerbal in ṃani, kōnke ejjab maroñ ak kwōleḷọk bwe en lale ṃani. Unin an jab maroñ in jeje, kōnke ejjab maroñ ak kwō kāālōt bwe en jerbal in jeje. Men eo ṃoktata in, remaroñ. Remaroñ kōṃṃane. Men eo kein karuo, remijak Anij, meḷeḷein rej kautiej Anij. Juon armej eo ej kautiej, ri Kristian ak ri tōl eo ej kautiej Anij, enaaj kautiej pastor eo an. Jekdọọn ta. Amen ke? Jekdọọn ta. Im eḷaññe rikaki eo ej kautiej Anij, enaaj kautiej ri tōl ro ṃōttan. Tikōn ro. Jekdọọn ta. Enaaj kautiej er. Kautiej Anij, juon eo ej kautiej Anij, kiiō ej ba, kautiej Anij ṃaan ro reṃool. Ro me reṃool, im ṃōttan qualification ko kein ilo bok in Timote 3 jebta, ej kwaḷọk ke en jab ruo men aer kōnono. Meḷeḷein en jab ruo ṃweeṇ aer kōnono. Rej ba jier, rej etal im ba jier. Ren ṃool, ṃool in kōnono. Ejjab ālikin jebjeb doon im ankilin riab. Ren ṃool ñe kwōj iọkwe pastor eo aṃ, iọkwe tikōn ro aṃ, iọkwe ri tōl ro aṃ, ṃool in kōnono ñan er. Bok in Epesōs 5 jebta ej ba naan kein, kōnono ṃool ñan doon ilo iọkwe. Iññā ke ālikin. Jekdọọn, kwaḷọk ṃool ñan e. Amen ke? Amen ke? Remaroñ, remijak Anij, reṃool, im ej ba, redike koorḷọk ṃweiuk. Ilo eklejia eo, ejjab jikin kautiltil. Ejjab jikin. Kabbokbok, kabbokbok. Ilo eklejia eo, ejjeḷọk katoon ilowaan eklejia eo. Ilo bok in Jerbal 5 jebta, bwebwenato in Ananaias im Sapaira. Rekar jabdewōt. Im Anij ekar jeḷā kake. Im rijjilōk ro raar meḷeḷe kake. Ekar ajeḷọk. Im ṃōj an ajeḷọk ej oktak lik im kōjniki. Jabdewōt men eo kwōj ajeḷọk ñan jerbal eo, ekwōjarjar. Jabdewōt kọkuṇaan eo kwōj ajeḷọk ñan jerbal eo, ekwōjarjar. Jabdewōt volunteer ko kwōj volunteer kaki ñan jerbal eo, ekwōjarjar. Kōn men in eḷaññe inaaj uñūri, kwōj uñūr Anij. Amen ke? Amen ke? Jerbal 5 jebta, 1 im 2, Ananaias im Sapaira rekar kautiltil ilowaan eklejia. Kwōmaroñ kautiltil ippān rikaki jenjen, ak you cannot kautiltil ippān. Ṃool ke? Kōnke ejeḷā men otemjej. Ṃool eo in. Ilowaan eklejia, ejjeḷọk katoon ilowaan eklejia. Rainin, jej jab tōmak ilo raffle, unin Webster Dictionary eo ej ba naan kein, raffle ej ṃōttan gambling, playing with the money. Just like gambling. Eklejia kein an Jisōs rej jab tōmak ilo gamble. Jisōs ekar ukōt tebōḷ ko. Iññā eṃṃan raffle ko juon katten ad 20,000. Ekwe eṃool me, 20,000. Eḷak ilo Ṃajeḷ, eḷapḷọk raffle jān Christmas. Bwe eḷak raffle ko bwijin armej, ak eḷak Christmas, rej jab ḷōmṇak kake. Unin juon wōt round, wow. Enaaj kar kabōjjāān eklejia, appeal kake. Kōṃro en kar rūkaki jān pād Mājro, pād ñan Hawaii, pād Arita, pād ñan. Joñan an naaj kar ṃweiie ie. Ak kukure kōn jāān, ejjab ankilaan Anij, kōnke eñin men eo ekar waḷọk ilo Jerusalem, ilo tempeḷ eo. Anij ekar ukōt tebōḷ ko. Amen ke? Men eo kein karuo, kukure kōn ṃani ej kowadeñ. Kwō etal kōn 10 jāān, etal kōn 10,000. Iluuj, 100, ijañ, im rọọl, im rej petok. Eñin, im ej kowadeñ armej. Ilo eklejia eo, ejjeḷọk. Dike kọọrḷọk ṃweo ilowaan eklejia. Kautōltōl ilowaan eklejia. Ei, ibōjrak jān rūkaki. Jān. Kabbokbok. Ewōr ke kajjitōk? Āinwōt aolepen meḷeḷe. Kaṃṃoolol Irooj. Epojak ṃōñā kaṇ. Bwiier in. Eṃṃan, etal wōt. Etal juon mic, ruo. Mic, juon, ruo, jilu. Juon ñan juon, juon ñan juon, juon ñan juon. Im rūkaki Adeline, rūkaki Neil, rūkaki Tato. Renaaj uwaak. Tōmak bwe aolep jouj im roñjake. Rūkaki Weston. Renaaj uwaak. Juon ñan jeiū. Juon ñan jeiū. Eo, bar leḷọk ñan juon. Etal wōt. Eṃṃan, ij kajjitōk wōt kōn naan eo kauwadeñ. Āinwōt ad jeḷā ke ilo ad itok ñan iien kein rewōḷap, im elōñ iien jej karoñ aolep kōn kōttōpar kein ad ilowaan eklejia. Emaroñ ruo ḷe jilu allōñ jej kōnnaan er. Im ilo last minute, ewaḷọk naan in ke ejjeḷọk maro. Im ij kōṇaan kajjitōk kōn uwaakin kajjitōk in kauwadeñ. Ṃokta. Kowadeñ ejjeḷọk ippān armej eṇ, ak kobōk jān e. Kofose bwe en lewōj ñan eok. Ñan kōmeḷeḷeiki, eṃōj aṃ leḷọk jilu allōñ ñan e. Ilo Baibōḷ, bok ko an Moses, ej kwaḷọk ke armej ren itok ñan Anij im en ejjeḷọk, en jab ejjeḷọk pein. En wōr men eo rej bōktok ñan Anij. Jilu allōñ ij tōmak ke ewōr. Jete ej errā? Jete ej errā? Jilu allōñ ewōr ippaṃ. Kōn men in, juon iaan men ko im ej excuse ak rej jekōmān kake. Baibōḷ ej ba, ṃoktata family eo. Meḷeḷein jabdewōt eo jikin ro lukkuun enana ḷọk iien rej jek. Meḷeḷein family eo ṃoktata. Jenaaj leḷọk ñan e. Jilu allōñ. Rūkaki in ekar uñūri rūkaki Jenjen, kwōn jeḷā budget eo im kōjparok e. Kwōmaroñ kar leḷọk ak kōṇaan ennọ Burger King. Ak ṃōñā ilo Burger King. Im men kaṇ wōj. Im ekōṃṃan bwe en jau. Kowadeñ eo, elukkuun ejjeḷọk. Ak jej etal im force e im kōtḷọk bwe jen bōk eḷap jān e. Ejjab joñan maroñ eṇ an. Ak jej bōke eḷapḷọk jān ta eo epād ippān. Ej kowadeñ. Iar waanjoñak. Ietal kōn 1 taḷa im katu kake. Ak rūkaki Junior eitok kōn 10,000, eḷak luuj rūkaki Junior. Ietal kōn dik im bōk men eo eḷap. Im joñan maroñ. Jej etal im bōke eḷapḷọk jān maroñ eṇ aer. Ej kowadeñ. Ñe jilu allōñ, jilu allōñ kwaar leḷọk ñan, ekar weeppān jān eklejia bwe jilu allōñ jenaaj door 20 taḷa. Ij tōmak ke enaaj tōprak. Jete ej errā en ba amen. Men eo kadu in turin mejaṃ, kwōnaaj ṃōñā ataṃ. Men eo kadu in turin mejaṃ, enaaj tōprak jilu allōñ. Anij ke enaaj ke lazy Christian. Ṃool men in. Ejjeḷọk lazy Christian enaaj pād lañ. Eban tōpar ijo. Etke? Jisōs ekar jerbal, Jisōs ekar kōttōpar, Jisōs ekar eñtaan, Jisōs ekar men otemjej ilo laḷ in. Im Baibōḷ ej ba ilo bok in Pilippai 2 jebta, ekar pokake ñan mej aet mej eo ioon debwāāl, 10 eoon, im bukwi otemjej an ri lañ im ri laḷ im ri uṃwin laḷ ren bukwelōlō ñan e. Unin, eṃōj an tōprak mejān kajjik. Ewōr jilu allōñ ewōr tōprak. Amen ke? Ewōr ke kakkobaba rūkaki Jenjen, rūkaki Junior, rūkaki Roger, ewōr ke bar kajjitōk? Jej tōmak ke jenaaj ḷak rọọl jān jikin jeṃdoon in, jenaaj meḷeḷe im jeban roñjake tikōn ro rej jibwe jerbal an rūkaki, im rūkaki ej jibwe jerbal an tikōn. Ekwe, ewōr ke bar? Ewi? Ṃōk ej uwōl ika. Ewōr ke juon tailor? Juon ri-karijer, ejjab tailor, ri-karijer. Mic eo juon, bar jibwe ṃōk mic eo juon. Kajjitōk kijjien Juon, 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 juon. Juon ṃōttan 10, āinwōt aṃ ba, juon ṃōttan 10 ko ñan rūkaki eo. Kiiō kajjitōk, ak kiiō ñe ewōr men in aikuj kijjien. Juon ṃōttan 10 ejjab ñan rūkaki eo, ikar jab ba. O. Juon ṃōttan 10 Anij ej ba bōktok ñan tempeḷ eo. Eṃṃan ke? Kiiō ñan jerbal ko ñan rūkaki eo wōt ke ak ñan jerbal ko an, ñe baj ewōr men in aikuj ñan ṃōn jar eo. Juon ṃōttan 10 ej jerbal ñan aolep kain expenses ko an eklejia. Jeran, salary, fuel, aolepen men kein, rental an eklejia eo. Ej jerbal ñan rūkaki eo ñan kajjojo men ko me eklejia ej aikuji. Ijoke rūkaki eo ṃoktata. Āliktata im rein eo aen me rūkaki eo aṃ ekwōle. E ṃoktata. Ña ij bar āliji, e ṃoktata. Unin an jab rūkaki ro juon men in ittino ke ñan eklejia. Unin an rūkaki eo jab peḷḷọk an katakin kōjeañ ke, ejjab eṃṃan an treat. Im kwōjeḷā eḷak jab eṃṃan an treat, eṃakoko in katakin. Im eḷak ṃakoko in katakin, jet iien ej etal im jerbal bwe en bōk an mour im kate jerbal. Iien eo ekar ko ri Livai ro ilo Kalliṃur Ṃokta. Ri Livai ro ej ri jerbal ro ilowaan eklejia. Rej unin ejako aer ṃōttan 10 im jaba. Ṃōttan 10 emaroñ ke jerbal ñan men ko jet? Aet. Im joortak ko jet? Aet. Men eo ṃoktata, rūkaki eo ṃoktata. Ijoke, āinwōt in. Jej itōn kōḷḷāiki rūkaki eṇ im jāān eo dein, ak ewōr juon muri adeañ ilo ṃweiie eo, eklejia in. Kiiō, jeṃḷọk eo ke enaaj itok jān ippān rūkaki eo im board eo. Ñe baj ña, bwe en eṃṃan etan eklejia in, en eṃṃan aō kōjerbal eok ṃwiin, kōjeañ ṃokta leḷọk e. Ak tikōn ro rej ba, ekwe eṃṃan rūkaki jej leḷọk ak kōmeañ pukot jipañ jān. Kōṃṃan ñan eok. Eṃṃan. Ijaje uwaak ke. Eṃṃan. O, uwaak ke. Uwaak ke jeṇe? Ekwe, ewōr ke bar? Eṃṃan etal wōt. Juon eo ijo. Ruo ṃōk, mic eo. Eṃṃan rūkaki, juon wōt kajjitōk ikijjien juon eklejia me ej kab jutak. Itok ñan kōkkuṇaṇa. E require ke bwe eklejia in me ej kab jutak en kōṃṃane kōkkuṇaṇa kein? Ñe baj itok juon amount, ñe baj 3,000, 1,000. Ej ke require bwe eklejia in ej kab jutak en kōṃṃane, im jemeḷeḷe kōn men in ṃōṇōṇō in leḷọk, eḷap jān bōk. Im kajjitōk eo in e-require bwe eklejia in ekar jutak en kōṃṃani kōkkuṇaṇa ko. Koṃṃool. Ekwe juon kajjitōk eo elukkuun interesting. Eṃṃan, e-require ke? Naaj itok ñan Baibōḷ. Baibōḷ ej ba, leḷọk Anij ej letok joñan maroñ ñan kōj. Uwaak ṃoktata ij bōk in. Eḷaññe itok ñan jerbal kein ad, doulul kein, Full Gospel ejjab leḷọk ñan eklejia eo jinoin tata in. Jinoin tata in. Full Gospel ekar jab leḷọk kōkkuṇaṇa ñan eklejia ko rej kab jutak. Jinoin in ear jab leḷọk. Im kōm kar jab ilo council eo, kōm kar jab leḷọk kōkkuṇaṇa ñan eklejia ko rej kab jutak. Ālikin jet iiō ejutak Likiep Full Gospel. Likiep bōlen ḷalem ñan 10 ñe ejjab 9 member. Ej kab jutak jet wōt allōñ. Ñe ejjab jiljino allōñ, ḷalem allōñ ej kab jutak. Ak eletok 300 tala. Kōn men in, kwōnaaj lale ilo minit kaṇ ad, ilo General Council eo, ilo 2009 ñe ejjab 2007 eo. Kōn men in ri tōl ro ilo tōre eo rekar ba eṃṃan ñe eklejia ko me rej kab jutak, ñe relikūt joñan eo remaroñe. Ñe 3,000 ñan eklejia eo ej kab jutak, kōmij jañin kab kōṃṃane. Unin, ej kab nin wōt ak koba ṃōñā chopstick. Eddo ñan e. Emetak. Unin, emaroñ erro wōt im jilu member. Bōtaab eklejia in Likiep ekar ṃōṇōṇō, kōm kar jab kōkkuṇaṇa e. Ak ekar ṃōṇōṇō im ba, eñṇe wōj. Ñe 3,000 ñe kwōmaroñe, eñṇe wōj. Ñe kwōjjab, ejjeḷọk. Ijaje kōn kein amieañ ijin. Ak rikaki ro ṃōtta, ij tōmak ke rej tōmak ilo plan eo an late Reverend Ronald Matthew. Jab leḷọk eddo ñan eo ejjab maroñ. Ijaje uwaak. Uwaak. Eṃṃan etal. Ewōr ke? Ewōr ke kotak pein? Ak eklejia kein ke rekar jab leḷọk kuṇaan ro me rej kab jutak. Rej jañin kar leḷọk. Itok ḷọk 2007 ñe ejjab 2009 eo. Kōm ḷọk in bōk Likiep eba ewōj. Council, ilo kweilọk in, kōmeañ ba. Eo, kōmeañ ba. Okay. Eklejia ko rej kab jutak, joñan eo remaroñ in likūti, 300 ak lōñḷọk ak likūt. Joñan eo remaroñ in likūti. Ñe 3,000, level ippān eklejia ko reḷap, jet eklejia reḷap ejjab maroñ in jilu. Eklejia ko reḷap. Ej ṃōk tiro, rikaki tiro. Kajjitōk eo, eo diktan an juon eklejia ba ij dik wōt, joñan. Eo naaj ba, o, ij dik wōt, kajjitōk eo, jete iiō rej rūtto, ej lale. Ej jete eo, ij dik wōt, ṃōk 10 iiō. Jete an jeḷā. Eṃṃan, ña inaaj uwaak ak rikaki ro jet renaaj uwaak. Ekkar ñan jemān eo ad, kiiō kōjeañ rọọltok kiiō ñan jemān eo. Unin an aorōk bwe kwōn jeḷā kōn jemān eo ad. 25 member ej equal juon voting delegate. Im ekkar ñan section kaṇe ilo article kaṇe ilo bylaw kaṇe, ej kaalikkar ke 25 member ak 25 rūtto ilo eklejia eo rej likūti ke ekkeke. Jouj im lale, katak kōn jemān eo. Ewōr ke superintendent? Jemān eo. Eḷak ṃōk mic eo ñan superintendent, ak rikaki Junior. Ewi diktan, ewi rūttoun? Jet eklejia, ilo katak kōn eklejia, jet eklejia ej bōk iien ñan aer wanlōñḷọk, ej bōk iiō im bar iiō in aer eddekḷọk. Jet reṃōkaj kiiō tak, erraṇe. Jet eklejia ke kiiō tak Ak jet eklejia ej bōk iien. Ej bōk iien an eddekḷọk, rūttoḷọk. Etke? Jisōs ekar ba enaaj kalōk eklejia eo, im pastor eo an eklejia eo enaaj meḷeḷe kake. Jouj im wōnṃaanḷọk. Ejaje, rikaki, ak jemān ad ej ba, 25 rūtto ilo juon eklejia, eṃōj an ekkeke juon eklejia. Active member eñṇe. Ejeḷā bwe ri-jeje an Paul jeḷā. Ri-jeje im ri-lale. Eo. Ak men eo juon ñe ej itok report ṇe. Report ṇe an juon local church ej kwaḷọk eo joñan an kajoor. Im eo joñan an lōñ armej. Eṃṃan, ilo jemān ej kaalikkar ke secretary eo an General Council eo enaaj lewōj report, lewōj form in report eo. Im form in report eo ej kwaḷọk kōn joñan member ilo juon eklejia. Im jet iiō remootḷọk, kōmeañ ej jijet im eklejia kein rej pitok. Superintendent ro rej, wow, enaaj baj lōñ wōt ṇe. Elukkuun lōñ jar. Ewōr ke report jeṇe? Eṃōj ña ij leḷọk. Āinwōt rej jijet letok report. Eṃōj jān aerro kalimjek kar deḷọñtok in eklejia kein, ekar ba, rekkeke. Ewōr ke bar kajjitōk? Etal wōt. Jouj im leḷọk mic eo. Ṃool. Eṃṃan, ejjab kajjitōk men in, eṃṃan idea. Ilo state kein ilo Amerika kein ke ejjab kanooj, jet state kein im city ejjab kanooj lōñ armej. Eṃōj ñe baj ijo jerbal ie, kōmro im ajri raṇ nejimro emān, im rikaki eo im ajri raṇ nejierro jilu. Eṃōj idea ij tōmak, idea an kōrā in rikaki jān Reno, juon wōt, eṃōj kōṇaan karreilọk wōt aolep. Jab kanooj lōñ ri-Ṃajeḷ ilo ijo kōmij pād ie. Eḷak jab kanooj lōñ ke executive board eo an jeṃdoon in, ri-ijoññu kōn jeṃdoon. Āinwōt ad kar katak, rikaki ro kab tikōn ro, koba ippān doon, kapilōk doon, kapilōk rikaki ro, kapilōk tikōn ro im ba, kōnke iien ri-Ṃajeḷ in ke, etke kōjeañ jab leḷọk joñan iiō, im jab baj leḷọk lukkuun eddo ñan er, bwe jeṃdoon in tok laḷ, reban jāde ñe eddo. Eṃṃan idea kein. Joñan an aō jerbal lale membership rein ad. Ekwe, ewōr ke bar? Bwe, kiiō. Ekwe, koṃ joḷọk aō bōk iien. Ḷapḷap iien in ña ikōṇaan ṃoktata juon naan in kaṃṃoolol Anij. Juon. Tikōn Rukot. Juon, juon. Eṃṃan, juon, juon, juon. Juon ruo, juon ruo. Ij ettoḷọk ṃaik eo im eṃṃan ke? Juon. Ekwe, ij bōlen kōṃantak. Ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein jemed, remaroñ in itok katakin kōj kōn elōñ wāween ko me elōñ jet iien jej kajjitōk kōn rikaki ro ad, kajjitōk kōn tikōn ro, kajjitōk kōn member ro. Im elōñ iien wāween rej waḷọk ilowaan eklejia. Im unin aō jutak ijin, ij jab itok bwe ilukkuun meḷeḷe kōn wāween kein ilo aō kar katak ippān bar rikaki rein im rikaki ro rejako. Ak ij jutak bwe ij tōmak ke elōñ ro rej confuse wōt ilo elōñ kajjitōk ko aer rainin. Ālikin aō kar roñjake katak eo an rikaki in, eḷap aō lukkuun ṃōṇōṇō bwe eban lukkuun kaketak mour eo am lukkuun letok. Ñe ij jijet im ruo aō kajjitōk ej itok. Ṃōn aō roñjake aolep meḷeḷe ko ñe kajjitōk ko ijo kōn eklejia kein kōn joñan maroñ ke ij tōmak ke rikaki rein jemed ilo eklejia kein ilo ijoññu kōj ke ej ḷoor wōt wāween in an rikaki ro jemed ilo council eo. Ñe jej leḷọk ñan er kajjitōk im rej letok joñan maroñ ko aer, jekar leḷọk ñan er. Elōñ iien ko ilo ameañ kar jijet im kōṃṃane. Ekwe ij lukkuun errā ilo wāween in. Ejjab oktak wāween kein, kōmij kōḷọk wōt wāween ko kwōjeḷā. Kōṃṃani. Ak ro ṇa kajjitōk. Ālikin aō roñjake katak eo jeṇe ke, kein kajuon, kāālōt board ro ak tikōn eo, tikōn ro. Ij tōmak elukkuun meḷeḷe ke elōñ ro rej lukkuun meḷeḷe ilo aō jutak tok im kajjitōk kōn kajjitōk in. Kajjitōk aō kōn kāālōt tikōn ro ilo eklejia. Ke maroñ eo lōñ tata epād ippān rūkaki eo. Eṃōj kiiō rūkaki eo emaroñ ke baj itok wōt kōn maroñ an, kwe kwō tikōn, kwe kwō tikōn, kwe kwō tikōn. Im kāālōt er im eṃōj kōjeraaṃṃan er. Kajjitōk aō kein kajuon in. Ejejjet ke? Ijeḷā ke elōñ ad jemān e. Kajjitōk aō kein karuo. Ij bar roñjake aṃ kar bar katak kōn ijeṇe im letok ke tikōn ro remaroñ in peptaij. Kiiō kajjitōk aō ilo men in. Ñe eṃōj ameañ kar schedule juon iien ameañ peptaij im elōñ juon iliktok ñan e āinwōt juon rūkaki. Ij kōnnaan in āinwōt rūkaki ro me juon wōt ilo juon eklejia. Eṃōj ameañ schedule juon iien ñan peptaij. Im eitok juon ilik ñan e bwe in etal ilo juon iien ko me rōḷọk ilo juon meḷeḷe kake. Kiiō emaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt tikōn ro im kōṃṃane peptaij eo ak rūkaki eo ejako koṃṃooltata, kajjitōk ko aō kein. Emaroñ ke wōnṃaanḷọk tikōn ro, jab kōtḷọk bwe program eo en master e. Kwe eo kwōj master e program eo aṃ. Ñe kwaar schedule ñan Sunday in ak ewōr juon ilik, kwōmaroñ lelikḷọk ñan Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Baibōḷ ej ba Philip ekar peptaij. Ijo wōt ke jemān e ad ej kwaḷọk ke rūkaki rej peptaij. Wūn eo, kōnke elōñ tikōn rej kōṃṃan kōjak kōn peptaij. Unin an waḷọk ilo jemān e ad. Ejjab kōn jabdewōt wūn. Unin an waḷọk ilo jemān e ad. Kōnke ejjeḷọk leḷọk maroñ in ñan tikōn rej peptaij tok wōt āinwōt kein kōṃṃan kōjak. Peptaij. Rekwe peptaij in, raan in juon rej peptaij. Ekwe jeḷā bar tok ñan kōpeptaij bar. Im unin aer kar likūti ilo jemān e, rūkaki eo jemān e, ñan kōjparok eklejia eo an Jisōs Kraist. Iar uwaak. Eṃṃan, kōnke ij bar roñjake ijeṇe kwōj ba tikōn ro remaroñ, iar ba ke uwaak eo, uwaak eo remaroñ, kōnke Baibōḷ ej ba. Baibōḷ ej ba. Men eo kein karuo ña ij ba ñan eok ke, jab kōtḷọk bwe schedule eo aṃ, program eo aṃ, ren master e. Kwōmaroñ postpone e ñan ilju. Im, right, eṃṃan, kajjitōk ke, bwe meḷeḷe. Elōñ jet iien rej ḷōmṇak ṇe eḷap waanḷọk ke remaroñ. Ekwe remaroñ, o, wōnṃaanḷọk bwe imootḷọk ilo. Ak āinwōt aō ba elukkuun meḷeḷe wāween kōn aō, ij kajjitōk rot in bwe en peḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein adwōj ilo adwōj jeḷā jerbal ippān rūkaki ro an ilo wāween kein rej kōṃṃani im ḷak kōṃṃan oktak kake. Koṃṃooltata rūkaki. Eṃṃan, koṃṃooltata, kajjitōk eo kein karuo, rūkaki eo emaroñ ke kāālōt? Baibōḷ ej ba ekar leḷọk ñan armej ro. Im armej ro rekar kāālōt tikōn ro, ejjab rūkaki ro. Ñan leḷọk eddo rūkaki ro. Ej ba, ilo ijeṇe, ta ṇe ijeṇe ej ba, ilo 6 eoon. Rej likūt er iṃaan ro ri jilōk, im ke eṃōj aer jar, rej likūt peier ñan ioer. Reconfirm er. Armej ro rekāālōt er, im rūkaki ro relikūt peier. Jabdewōt ri tōl rūkaki eo ejjab likūt peim ioon, kwōban bōk jerbal in tōl. Kein karuo. Jabdewōt ri tōl ilowaan eklejia aikuj in peptaij ilo dān. Unin aikuj pokake Jisōs. Amen ke? Ṃokta jān aṃ erom juon ri tōl, kwaikuj peptaij ilo dān. Ñe ejjeḷọk jikin peptaij, jikin bwe ettoḷọk likim iar, ekwe pukot juon jikin ewōr swimming pool ie ñan peptaij. Ak eaorōk bwe kwōn peptaij kōnke ukeḷọk im peptaij. Im ālikin ri tōl. Ekwe, jouj wōnṃaanḷọk. Eṃṃan. Ñan kajjitōk an rūkaki Western ikijjien etan peptaij ilo dān. Ekwe, elukkuun alikkar an jeje luk kōnono kake, jeje kake ijeṇe ilo bok in Jerbal. Ej ba kāālōt jet ro remālōtlōt, jet ro rerūtto. Ejjab rūtto ilo ānbwin, ak jet ro me rerūtto ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Eke, Kōḷmānḷọkjeṇ ko aer im reban kōṃṃan kōjatdikdik ta eo rej kōṃṃane. Eṃṃan wōt. Koṃṃool. Ekwe, ewōr ke bar jejaje uwaak ke? Ekwe, ij kiiō roñjake kein, ak kiiō ñe ebar lukkuun jeḷā kōn joñan tikōn eo, elukkuun bōk kuṇaan im ejeḷā kōn joñan wāween mour eo, ewōr ke emaroñ in ba en wōnṃaanḷọk? Ewōr ke emaroñ in wōnṃaanḷọk? Āinwōt an rūkaki in ej ba. Āinwōt an rūkaki in ej ba. Unin an kar pād. Ewōr ke mic eo? Unin an kar pād. Joḷọk bōd bwe jiroñ bwiin ṃōñā kaṇe. Ak kōn an lōñ kajjitōk jekōṇaan. Jekōṇaan bwe jen ḷọk jepḷaak ke jej ejjeḷọk tōmak. Point an rūkaki eo ej ba tikōn ro remaroñ jipañ rūkaki eo ilo peptaij. Ejjab leḷọk maroñ eo an ñan tikōn ro bwe ren peptaij. Āinwōt an kōmeḷeḷeiki. Ilo Mājro ke eṃōj ameañ uniform kiiō ñan ejaake board eo an juon eklejia. Eklejia ko Mājro eṃōj aer uniform ippān doon. Board eo ej kāālōt ri-jerbal ro, ejjab eklejia eo, ej kāālōt board eo. Kōnke ewōr juon jemān eo kōmij roñ ie. Wōn eo ej kāālōt board eo? Eklejia eo. Kiiō wōn eo ej leḷọk jerbal ilowaan board eo? Rūkaki eo. Wōn eo ej kāālōt ri-jeje kab ri-lale ṃani? Board eo. Kōn unin kein ej ba, jet iien tikōn ro rej kōṃṃan kōjak kōn jerbal eo. Ñan kōjparok reputation kab eklejia eo, āinwōt an rūkaki eo ba, eṃōj bōk maroñ eo jān armej bwe ren kāālōt ri-jeje kab ri-lale ṃani. Ak baj ijo itōpare ak point eo an ej ba tikōn ro ren jipañ rūkaki eo ilo peptaij. Jiṃwe. Koṃṃool tata. Etal. Kōnke kajjitōk eo an ej iuṃwin jerbal ṇe an Pilip. Ej itok iuṃwin jerbal ṇe an Pilip. Im Pilip juon eo erūtto ilo jetōb. Ejjab ajri. Erūtto ānbwinnin im rūtto kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Ejjab rūtto ānbwinnin im niñ kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Ekwe kain ri-tōl rūtto jej kōnono kake rein. Juon tikōn eo ej itok kōṃṃan peptaij. Ej juon eo rūtto ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Āinwōt aṃ ba, en jab peptaij ta wōt. Aikuj meḷeḷe naan in Anij. Ilo qualification kaṇe ke, bōlen jouj im roñjake aolep rūkaki kab aolep tikōn ri-tōl. Juon iaan men kaṇe kōjeañ ej ke, obrak kōn Jetōb. Men eo ej kōmaroñ eklejia im kōmaroñ ri-jerbal ro. Ñe jenaaj obrak qualification eo ṇe, jet tikōn rej jañin obrak kōn Jetōb. Jet rūkaki rej jañin obrak kōn Jetōb. Men eo aorōk bwe jen obrak kōn Jetōb. Bwe jen rūtto, bwe jen jab kōṃṃan kōjak kōn jerbal. Eḷaññe kwōobrak kōn Jetōb, kwōban akwāāle pastor eo aṃ. Kwōban rūkaki eo eban akwāāle eok. Kwōban diwōj. Ñe kwōobrak kōn Jetōb. Im juon iaan men ko eḷap an aorōk ke, jouj im roñjake. Kwōjeḷā Jetōb ke ej pād ñan kōpooj eklejia eo. Kwōjeḷā virgin ro ḷalem, rebwebwe, ri-Kristian ñan rein. Eṃōj aer ukeḷọk im bōk Jisōs. Eḷap problem eo aer, ejjeḷọk Jetōb. Ta eo ewaḷọk, rejjab tōpar, rejjab kajjitōk. Emaroñ ke waḷọk ñan ña? Yes. Ña imaroñ active ilowaan eklejia. Ña imaroñ bōk kuṇaō, imaroñ aolep jerbal in tikōn im jerbal in rūkaki. Ak kwōjeḷā ukeḷọk ke, ejjab bōjrak wōt jeṇe. Kwaikuj jerbale lọmọọr eo aṃ. Unin, ñe ña inaaj dilaiki juon dila im tūṃwi, ta eo enaaj pād ie? Ta? Annañ, jenkwan enaaj pād. Itok im ukeḷọk, Jisōs ebōkḷọk jerọwiwi ko aō. Ak annañ eo epād, ejjab ṃool ke ñe kwō ukeḷọk, ejako aṃ ebanban. Elōñ ri-Kristian rebanban. Jeḷā, jeḷā? Unin an tūṃ virgin ro ḷalem. Jetōb eḷak jab pād ippāer ke. Ilo bok in Galetia 5 jebta ke, koṃwin etetal kōn Jetōb im kajjitōk Koṃwin jab kajejjet ṃōṃ in kanniōk, 16 eoon. Eḷak waḷọk ilo 17 im 18 ke Jetōb ṇae kanniōk rej tariṇaeik doon. Jetōb ekōṇaan kōṃṃan ankilaan Anij. Kanniōk ekōṇaan bōktok jerọwiwi ñan eklejia eo. Kōn men in jerbal in kanniōk, ettoon, ḷōñ, ejej, ṃadbōd, weḷọk ko, illu ko, aenor ko, liṃajeḷọñ ko, kiojaljal ko, juunṃaad ko, ejjeḷọk kien ṇae men rot kein. Bwe ro rej kōṃṃan men rot kein, reban jolōt aelōñ in lañ. Unin ad kōṃṃane, Jetōb ejako ñan bōbrae kōj. Jenaaj errā. Verse in 5, wūn eo in ejako Jetōb. Etke ña ijeḷā? Verse in 5 rej ba, letok kaan lamb. Letok Jetōb Kwōjarjar ñan kōm. Im verse in 6, koṃwin ilọk. Ta eo rekar kōṃṃane, eṃōj aer ukeḷọk im ejjeḷọk men eṃōj kōṃṃane. Eḷap aer Facebook im jab Facebook. Jenaaj errā. Unin aer tūṃ in. Eo ikōṇaan bwe unin ad ba men eo ke enepakpak. Eṃōj aṃ ukeḷọk, ak kōjro ej aikuj jerbal ilo mour ko ad. Ejjeḷọk ruwānōk, ejjeḷọk juon. Jete ej errā en ba amen. Kōn men in jej aikuj jerbal ilo mour. Jisōs ear ba, ij ilọk im jilkintok Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan jerbal ko an Jetōb Kwōjarjar ilo Gospel John 16 jebta, 1 eoon ej ba, ñan etale ak ñan jāje eok, ñan ekajet eok, ñan ṇaruoṃ kōn jerọwiwi eo kwōj kōṃṃane. Unin an pād in. Im ña ij rōjañ aolep rūkaki, ña im aolep rūkaki ro ṃōtta. Im tikōn ro ṃōtta. Im ri-tōl ro ṃōtta. Im kōrā in tikōn, im kōrā in tikōn. Obrak kōn Jetōb. Enaaj kōṃṃan bwe jen jeḷā jerbal ippān doon, iọkwe doon, im jeḷā kōjparok jerbal an Irooj. Amen ke? Jeban kōṃṃan kōjak kake. Philip unin peptaij eo, ejejjet Anij ebōkḷọke. Im ba kepaakḷọk eunuch ṇe. Eunuch ej ro me rej jerbal ippān lerooj in, eunuch eo ej jerbal ippān lerooj in Ethiopia eo. Kepaake, eḷak kōnono kake, kōnono jān bok in Aiseia. Ej ba kwōmeḷeḷe, Anij eo kar jilkinḷọk. Im ear ba ña ij meḷeḷe. Wōn emaroñ kōmeḷeḷeik eō? Ālikin an kōmeḷeḷeik eō, ej ba, ilo dān, ta men in bōbrae eō jān dān? Ilo iien eo ejejjet, Anij ekar jilkinḷọk Philip bwe en peptaiji eunuch eo. Wōn eo ekar jilkinḷọk? Anij. Ekwe, ej joḷọk. Joḷọk bwe āinwōt bar chairman aō. Chairman, chairman. O, eṃṃan. Ia ki? Joḷọk bwe ia. Then, ia ki. O, ej juon. Eṃṃan. Eṃṃan. Even join me. Ekwe, kautiej wōt juon katak eṃṃan. Ia, kautiej. Rūkaki rein jān town council. Im aolepen ri-tōl rein ilo Northwest, tikōn rein, aolepen ri-tōl rein raar kobatok, im aolep armej rein. Kautiej wōt aolep. Im āinwōt juon tikōn im juon member ilo eklejia in, etto bar pād ie. Im koṃṃool kar bar dik im rūttoḷọk ie. Im juon men ij observe ej ñe ej wōr trouble ko ilo ad eklejia ñe armej rej lose jān position ko aer. Im men in ej, eḷak baj kalimjek ej administrative challenge ñan eklejia kein an ejjab an full gospel. Ak eitōn aolep eklejia kein ilo Ṃajeḷ. Ej juon ri-tōl ej lose jān position eo an. Im kiiō ej diwōjḷọk ak ej kaṃōj an jerbal. Ejjab kōnke ejako an iọkwe Irooj. Ak kōnke emaroñ wōr job ko, emaroñ kiiō ḷōmṇak ke armej eoktak kalimjeke. Im kiiō eroñ ñan bōlen kajjitōk eo jinointata ñe ej itok ñan element ad ekkāālel ilo an eklejia. Kōnke alikkar tikōn ṇe, alikkar tikōn ro ke eklejia ekkāālōt er. Ak Ijellọkin tikōn ebar wōr position ko eklejia ej bar kāālōt er. Im position kein, ekkā ñe rej luuj, jekdọọn ñe president, ekar president men eo ak vice, rekar lukkuun jet ro eḷap aer jutak ilikin rikaki eo aer. Im jet iien, er eṇ elukkuun eḷap aer jutak ilikin rikaki raṇ im tikōn eṇ im er eṇ eḷap aer bōk kuṇaer. Ak kōn jet politics ko ilo an eklejia im armej remaroñ ebbanbane doon im kiiō eḷak itok ñan ekāāl in, reluuj kiiō armej eṇ rikaki eṇ ak eklejia eo an tipen ioon, eluuji title eṇ, kiiō eḷak luuji title eṇ, ejjab bar kiiō kōṇaan etan im bar kōṃṃani jerbal ko ilo an eklejia im kiiō ej kōṃṃan juon spiral, kōṃṃan bwe en wōr liṃaajṇoṇo ko im kōṃṃan pokjak ilo an eklejia. Ejjab kōnke armej edikḷọk aer iọkwe Irooj, ak ej juon administrative challenge im ewōr ke baj ḷōmṇak ko an General Council ñan kalimjek kain situation rot in. Koṃṃool. Juon kajjitōk eṃṃan ilo iien in, im eṃool ej waḷọk ilo aolep eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Joñak eo in Baibōḷ. Eban etal jeiū, eban etal jeiū. Joñak eo in Baibōḷ. Ṃokta jān aer kāālōt ri-tōl ro, qualification. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Men ko rej kōkkar bwe kwōn juon ri-tōl. Unin an wōr problem, ej dik wōt. Im ña ij riiti ta ke qualification kein rej kalikkar. Jouj im meḷeḷe juon iaan men ko ejako pād ke ilo bok in 1 Timote 3 jebta, 10 eoon, ej ba naan kein, a eṃṃan mālejjoñ er ṃokta, innām eḷaññe ejjeḷọk ṇotaer ren jerbal in tikōn. Naan in mālejjoñ ej meḷeḷein ilajoñjoñe. Meḷeḷein iaḷ juon. Ilo kajin pālle ṇe, tōje. Lale elukkuun maroñ ke im etikōn kiiō im ḷak luuj, ejako an tikōn. Eban oktak joñak eo in ilo Baibōḷ. Ejiṃwe, eklejia ko rej kāālōt ak ilo 3 jebta ej kōnono ñan aolep ri-tōl. Jān 1 eoon im wōnlaḷ wōt, ej kōnono ñan aolep ri-tōl. Joñak eo eṃṃantata in. Kāālōt jiljilimjuon eṃṃaan, ealikkar aer eṃṃan, reobrak kōn Jetōb. Jabdewōt ri-tōl eobrak kōn Jetōb, eban kwōj. Eban kaṃōje, im eban jāniknik. Unin Jetōb ejjab kōṃṃan bwe kwōn ebbeer. Jetōb ej kōṃṃan bwe kwōn peran im wōnṃaanḷọk. Qualification in an tikōn, eṃṃan, eṃṃan, en alikkar aer eṃṃan. Im ren obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Āinwōt aō ba, ij rōjañ aolep tikōn bwe unin an elōñ ri-tōl, ejjab tikōn wōt ak ri-tōl ro ilo department ko, kōnke bok in Timote ej kōnono 3 jebta im 1 im wōnlaḷ wōt, ej bar kōnono jān bok in Taitōs kōn qualification kaṇ an tikōn ñan ri-tōl, kajjojo ri-tōl. Unin aer eṃṃakūt joñak eo in Baibōḷ. Joñak eo in, en obrak kōn Jetōb. En eṃṃan im obrak kōn Jetōb. Eḷak obrak kōn Jetōb, ij bar āliji, Jetōb eban kōṃṃan bwe kwōn ebbeer. Jetōb eban kōṃṃan bwe kwōn jook. Jetōb eban kōṃṃan bwe kwōn āliklik. Jetōb eban kōṃṃan bwe kwōn kōṃṃani men ko me rejjab wōnṃaanḷọk eok. Ej kōṃṃan bwe kwōn wōnṃaanḷọk. Im kiiō ej ba, ilo eoon 10 ej ba, mālejjoñ er, meḷeḷein, ilajoñjoñ er, iaḷ juon er, ñe jete allōñ, jete iiō. Ke iar jerbal ilo Wōjjā, 5 iiō in aō kappok aō tikōn. Jekdọọn ñe eklejia eo ebar kiiō, kiiō, kiiō. Iar ba jinoin ke armej eo emeḷeḷe tata ilo eklejia eo ej pastor eo. Im eṃool jerbal in administrator, ej kōṃṃan, emaroñ in lukkuun eddo im wōr problem ko rej waḷọk ilowaan. Bottom line eo in, obrak kōn Jetōb. Etke? Ilo 1 John 16 jebta, ej ba Jetōb enaaj tōl kōj ñan lowaan ṃool otemjej. Eban kōṃṃan bwe kōn idaak. Im mālejjoñ ej meḷeḷein ejjab kiiō wōt ak kōnke ekar tikōn tok jān Ajertake, ekar tikōn tok jān Laura, inaaj likūti. Kwōjeḷā ñe eluuj, enaaj etal jāne. Mālejjoñ ej meḷeḷein juon iien aetok. Ejjab juon iien eṃōkaj. Juon iien ej bōk juon iien aetok. Jet rej kōṃṃane ilo jiljino allōñ, unin aer kōṃṃane ilo jiljino allōñ, relo ke elukkuun maroñ. Eḷak luuj, jekdọọn ta ke iiō e. Jet rej bōk ḷalem iiō āinwōt ña. Jet 10 iiō. Unin ej jañin ekkar. Ajaje, ikōn iṃaan. Ejjab lukkuun jeḷā ak koṃṃool tata, jouj im jipañ e. Ak joñak eo in ilo Baibōḷ. Bwe en ejjeḷọk idaaktok ko ilowaan Baibōḷ. Bōk joñak in, eklejia ko an Full Gospel, bōk joñak in. Jekdọọn ej itok jān Ajeltake im Laura im Rairok im Beauty, bōk joñak in ilo Baibōḷ. Mālejjoñ e, ilajoñjoñ e, iaḷ juon e, iiō e, eṃṃan kiiō bwe ñe kwōluuj kiiō, kwōn meḷeḷe ke